Thanks, pup. I'll translate. It's almost time to vote in the local elections. Make sure you're enrolled and your details are up to date by the 1st of August. Go to vote.nz or call 0800 36 76 56. Brought to you by the Electoral Commission. Omega Cars, lua selau Capitis Drive I Manukau, pole telefoni oiva lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars, umalole keisile Omega Cars. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM.
ia se oalu Whanalo na mea ua tuanai Tu maia ia se oalu Whanalo na mea ua tuanai Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo isi o tātou utino o le nei fo o tātou whenua i le nei aso fau i o si mai le whaafonga o talatau longolongo mai Samoa. O le aso lulu leo ngā tutonu le nei vai asa wa amata savali ai le vanga whaupufai o le Samoa o Poto Poto. I tū malo whaapalo te le motu o poru o le atau vai o lātou sui whaatutu, e se furu ma le vanu. A e tau arunga atu i sa vai o le atau sini o ai o lātou sui whaatutu, ma i tū malo e valu. O i tū malo whaapalo tau si umu mu whale alili tasi, o whaamoe moe a whea le whaalawi lo a le vanga whaapufai le nei asolulu, i lo tātou o te no, e peo na whaelo i upenga ta whaelangi e le Samoa o Poto Poto. O whaeroa i fo i le pāti wha upu whaila na upenga te whaelangi. E se ma le sao ni wha mtalanga, wa wha saralau e nisi wa tā ua ile iai o se tapu le tu malo lo to whanga, i le whaia ai o ni wha lau i loa, mo isi vaenga wha upu whai. Wa whaeroa i le vaenga wha upu whai se whina ngalo le lātou te tai, le fio ngā fia mena o mi mata awha i lunga upenga te whaelangi, o le whiriwhilinga alo na i tu malo wha palota, wa tatala, mai le o se whainga ami o tonu le tau fia o ai a te tau o tangata tau wā, e whaatino ai whaalawi loa mō le palo ta tere le tino. E to rua isi sui tau wā mō le tofi wha o riori o lo to whanga, o le atau sini o ma le fionga i le sao wha pito, o le sui tau wā ta maa itai mō le vaenga wha upu whai o le wha atua tua, i le atua sa mō o tasi, le fionga fui ma po ao o tali ilangi pefo ne semo, wha pere to wha fiola i o sua lole, o se sui e tau wā tuto tasi. I le vaenga wha upu whai e pui pui ai a te tau o tangata, na mōri mawina le o atu le lātou wha lau i loa, i le tū malo sa whata i le asolua. Ai o le wha tua i le atua sa mō o tasi, o le whare ta alo le multi-purpose Jamie Tona Imato, na amata ia na wha lau i loa mō uponu, ina ua mai a mai le motu tele i sara whai. O i tū malo whale ata tasi, whale ata lua, ma whale ata tonu, na tu whaatasi de lātou whaalawi doa i lea whale ta alo, ia mao lea fiafi na whaiai, ono le teimine ua to tele ua manawa mai i ngā wenga. O le mōri mawina i o le to ulu o timunga i Samoa i lea songa fua le vai aso nei, i se teimio lea fiafi ai to ulu anea i lo to whanga ma le timu aisa, peini maa le lampopoa, o se vainga i le masani airo tātou o tunu ue vevela ma mawhana whana lo na tau. I wha maunga o le tausanga i luafes fultasi sai ai fo i di vainga whapea. I le teimina to ulu ai fo i timunga i se vainga o tiavi. E whapea fo i le tausanga i luafes fuluono i savai. I e fio anga o sātu pa i tea ma vai to muri. Wa whairo le ofisa siri lango le ofisa va ai tau a Samoa. O se isi leo mōri mau i suinga o le tau wa fi aire le langi. Ai o le timu aisa sa mōri mauina e mafua mai i au whani utu. Tūro le au lea tau o le au whani tū, mea whapanangi o le kiumilangi pass clouds. O lo i malo si anga i tonu o le au lea ma o i o lo o whata miloi i le pata ua po le swatimu le mafua i ona au mai lalo te ave lunga mai o ala i lunga le laua lunga o le li ola po le atmosphere le o ina le malubu. Ia mai pe vatu ma matalona li waisa ia toi fatamilo mai la loe malo si anga lava ia toi vatu ole umi la vala pol malo si o malo si anga ia tu ole isa le ole matete ia umi vena tu puma vema poloka isa mai ili temi ole mafai na mau pe lunga ole vatete isa le ono mo afa ia mafuanga le sa e mafailo na pa mai ma mai pe ona ili potila so nafi le ofisa siri lango le va ai tau le sunga afa ese Dr. Luteru tau vale
I sona finangalo i le leitio ma le TV iwa le malo. O ata video pu e o le timo ai sei loto fanga, sa mori mawina le to tele i fasa na launga, i lunga o le apio fōlinga. Wa faa wawura no futau fia pere fale pui pui tānu malala, le sunga ia fiu si kukalo mitusi, le asa loka i se tusi sai sai, i le tu la i le il faa msinonga mawalunga e tali, i mori anga tau na koti po fala ufa saina, ina wa ia fea Samoa, ma inu ma mau o lo faa mautu wai ono oni mata upu tau ino na ainga. O lo mori a fo i fiu, e i loa i lana i tu lau faa saralau i le apio fōringa o tamo le ele, ini tangi ua faa uru faa sanga i niana faa saralaunga tau faa leanga, i lunga o lea feso ta inga faa o na po nei. O lea songa fua na tula i ei fiu, peitai, e le i o le whaila o mori anga leo leo i lana loia, e peo na sa faa tonu wai e le faa msinonga i le vaa launga o le mita ubule nei, i lea songa fua le vaa yaso uma vae. Na fesidi ai le faa msino i le loia leo leo pe ai sea, mo le ave ai le whaila, ai sa na o le faa malu ulua le loia i le faa msino. O leo u fau tuaina ai le loia leo leo i le faa msino, le fionga fe pulea i amperosa Roma, a fai atu loe ave le whaila na faa taunu ulea o le faa tanunga. O lo iei le talo sanga le loia mo le u molia, e te tala itua, ai fato a tangofia pe ato e tu lai fiu si kukalo mitusi, i le asonga fua o le vai so fong. O le lata i le tolu se lau miliona ta lao tupe, o lo o faa soso nei le malo tausi, a wanga luenga e au fiai ma le pui pui ngole tātu o sinu, i le pepesi ai o le faa mai fiva o pona iwi. Mo faa li ai e le ministar mtanga luenga le soifua maloloina, o tupe faa leo leo mo teimio ni faa vila faa pose i e te tupu, o tapa i ai le malo o fai ai ngā luenga, o le tonga fiti leo faa nau manisi maa tutua wa fia, i aunga o le fiva pona iwi. Ai mai se ngā luenga o le whanaina leo lo toa o fale aonga ma potu aonga, ai mai se foi o no fuanga i te tonu o nuu, o lo o pito maua lunga aile nu melo tangata wa fia de vairusi, o lea faa mai. Sa ma use ava no e fisiringi aile min star, le fionga valasi, lua pito fanua, to nga manga ta fito sere sene. O le tūre i tā penanga o ngā luenga nei whati. Ia le tō pōma le he o lea ma, o kako ia i lunu o le tūranga, o lea o kau whasoko. O mo te ena tala tu. A o ngā luenga nei pe o pui pui ngā o le soifua malolo ina le pepesi o whama. E mga umia kere se lengi e whakimo e mea rana. E sel ka ua mai langonga le kingo le ma le mawhauwhau lau fesili. Aua e mongi au. Kasi ia mea ele i moe miki ai ma o i ele ko wha a ka kou o kai kai. O le akungu. Le whapela o whaiaku o ngā ua iai ngi lape pau le lape lenga iai o le kaungu o le wha moe ngal malo il kala kupe. Wai au kalkongu lava au ka ngā vaia a ngā whapea whekala i le ko wha whakaikai mai le kua. E le au ngālanga ko koe whaiki o te mingi. Wa foi langa o lea ua le kalango ingal kala kope a o lo avaku ai uma mea skaulanga ma fau le kako wa au ke ku inga ya o ia ma o kalango o ia le me ko le sisi le mama o kai a Samoa i fa nga inga e mis fo ile mele ua poloka fa fo se ile kako wa kasi me ka kikilo ia o malangei po o fa ma ingei le i mafau inga mai le se pokos ka soifuanga ke makea le lumanga. Le la ukupu mai. Ai mai se fo i o le lavanga. Ngā ngia ma whaalauloa mai a pelila. I le kausangei. Ia kulanga o lo i le fio pongaivi. Ai whafkai ia kulanga. Ia o le lava e maua le soswangi. I kupe whaaleo leo le makanga renga ai mai se fo i kulanga o. O le whaamaku mai o vai ngā kupe o loo o mo o mia i kārsanga e ala i pepal ka penka i ku i ngaku ma le makanga renga i ku i ngaku i makanga renga kupe i ngā i mwhai wai i whaila o pinga lau kala au ka ngā vaia e ngā mako whakaua i le vai asong ke ngei le weekend le fast fulu o mea o whanga whanga ngei e le ngaka o le whanga ploa fo lele o meo whanga pam.
ia male sful mon kupu ia fanga le panga renga sai ai o limo sful mon kupu fanga o fa foi ngal pe nga fa fonga ngal asko nga imles folile le weekend ai valu sful fa ia fale onga mango fuanga o umanga fanga kal fa kai pia ia malmela le o ele fa pe ai aku mai fua ia ngai fanga mai o ngai mea o ngisi fo ia o me kaunga kilo mau ia inga ia lava me fa penge ia awa lava le pui la lea e pe onga e fa city o le ka ua ia Bo o tunei leo fa ingo tangate lo tātu tanu ua mau le vairusi o le fiva pona iwi. Taru mai de masino ia anu wari o le tau sanga dei. I leo fa inga e lua afe lua se lau lima sfu fa. Ai o fa maunga mai de vai aso o mvae, iwa se lau sfu tasi tangata na masalomia. Ai o mai de amatango le vai aso nei ua fa idoa le soifua malo loina. E fa se lau iwa sfu valu ngase mai lea o fa inga. Ua fa maunia o le tanki fiva, po le fiva pona iwi ua afi hai. Ia, whailo ia taia mo se si wha poponga manuia le nei aso I fuafuanga mga aruenga. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Wakarau! Wakarau! Langa! Luto na kura ni ka. Luto na kura ni ka. Langa! Serena wakane wakabuka ta. Serena wakane wakabuka. Wakabuka Whaafiloa I ma whaatalo whantu le nei fuwanga la fiafi I le whaafonga tapa I le tātua tenu. Malo le seifu manuia malo fo I le ala usu I whia mga nuenga pe o nei ai le nei vaenga o le tai au. Ia whaasolo mai e lantou sanga ia tu le wauli ia mai mātou le wo mai le fiafi pe o nei ai. Ia o le mea moni ma le mauti noa iei teimi e te ala I foi le tai au peta malei foi fo le tai te sauni. Ia o lo ma fau o le ringa ruenga a o lo tino le mana o lava fo I moe. Pete iane wa tātou iei lea tunuu o le aluaku I luma se lengi sau I kua se lengi alu I au kafa se lengi longa winga. So o sau ku ai ngā mingoi kupe mea uma. Pe o lalana lai ona e whaamalosi e te ngalue. Le ngata le tutongi o au pili ia o au mokesi o au rent o au taavale ia ai whapenafo ia nei vaenga te tau na fsoswani manai o tātou ainga. Ia mise fo le tampo inga nei o tātou mātua lo whaamuri mai le tātou tenu o Samoa. Pei ona iei le nei tenu o tātou au maumana no fuai. Ia o le whaaptaile nama le whaamalo ia te outou. Ia manatu o lo o iei pelanga le leo le tua le tusu I fumaruia. Ia le ngata fo I leo so mātou bola. Mai ale tātou tala mai Samoa le teimi mulumuli. Ia o le nei fo ia fiafi ma le nei solulu. I lona tue whaasala la wina pe ona iai. Ia le tautua mantavela le tau whau tanga vaia tipi o tanga vaia. O le suia le radio Samoa lo ngalue. Ma tautua mai le tātua tenu pe ona iai. Le tu whaatasia o tātou tala mai Samoa. E au lo manatu. I le tala noa Chang Li Fong. Le e taun mamantua. Kailo iai I sau sila I masau mai tau. Le ngata fo I leo vai teimi se fulu luas fulu tausanga tolus fulu tausanga talu. I pena iei se timu aisa. I le tātou tenu o Samoa peina mori mawina le telo le tātou tenu. I lunga o penga ta whailangi. Le tātou whaingoa ia o kimu aisa. Le na atupu masitasi o fianga le tātou tenu o Samoa. Ai ongei. Wa I whaasolo ako e lau kelefongi I whailo ilo le tsunami. Masalo ngā foisa e lau kelefongi au ngake whenga luenga e po fese mea o iai. Ia, ona whapeala lo ta mawhau. E tātou te le iloa wingo le tau. E ofo I tala le tau e mai a mātou inei. A ka whapea aku le mela tu se mai le va ai tau.
O le ama kua isu sulu. O le lai le aso a tae mai le tau le ono se ia pa ia le fitu le afiafi. Le aise timu. O nai savili o le awhapena o na angiangi maali e niso teimi. Ai ke ala i forkai au e vai angi whafolau wha aka le ki o aka kou whale so le peisi a whale mea markimunga. O kulanga le nga. Awa isi keimi o kukia whai o kare kalarukau. E ki mukai au. Ai o mukai au. So o le maa ngai o le la. Au le la wala patai. Le tela o tenu o le lalolangi. I wha ilo le tsunami. Mo vai aku I kapenga ngā konga le ua ye wala patai. Ia, e ka ulo konga longa winga ka kaunga a fia koe ma Fiki, Samoa. Ia, maisi nuu, atu nuu, wa lalata. Ila vaenga lo le tsunami. Whafonga mana le tanto tenu le nevanga le fiafi. Ia, kulanga le ngā ua iai. Tā pena pia tātou. Ia, wai le iloa me tutupu. E leiloa me tutupu ia I tūlanga o ngi me o kau. Io, tātou tenu o sea tenu ele titi a whātia ia whāma matangi maralosi a meise le tsunami e makua I ke le whale tonu male a fianga o sio tātou tenu upi o na iai. Ia, tūlanga la nei, a wala aua tu sio wa tenu I sa, tātou tenu I sa mo nei ainga, ia, tau ona whamanatu ia te lātou, o le tā pena o le me sili nam tā ua. Le ngatala le tātou tenu o Samoa, au ka kofa inge New Zealand. Ka kofa inge New Zealand, ta fun tātou tā pena, e lo se meo le a whapenganga e alu I e ke vevesi le back and save ma le countdown e o aku foi kai au o fai mai o ingo le awara kele le laingo le back and save la ko le se mete popole tā pena. Ku langa le o ye ka ko makaukia. Ia tātou talana na mai sa mo pe oni ai le nei vaenga le fiafi anginga I lungo social media malungo whaasalaunga. Masalo pe wa tilo pe wa matamata I le news le TV tasi. Masalo ngā fu isau le tolu. Ia nisio whaasalaunga ua makua I makaukia le aisa le tātou tinu o Samoa. Taimi mua I lau tilo. Ua whaapea o na whaasau I news e New Zealand. Le aisa I Samoa. Mo tele le aisa I Samoa. Ka ilo la ia ke oe masau whaafonga. O la uia whaalongolongo I le sau le news I tonu New Zealand. Ia masalo le aisa I le se mea fo. O le mea ua levanga ka milo le lalolangi ma milio ngea ingisi o le lalolangi. Ai tau lo le tanto tunu o Samoa. Masalo o Samoa I le atu Pasifika o le atu nu pitu I sili leo na tau le iloa I whaafanua o le lalolangi. Ia le ua sau I lungo o New Zealand. Makaukia. Ia tūlanga lena. O le o ye Samoa I le taimele nei. Masalo le ngā makaukia Fiki. Kasili nā tunu o ro whapena. Ana wha te tele le aisa. Ara watu I tonga. Ia la wakako la wakako ye Samoa I le nei fui vai taimi. Ia ma le soifuanga pei o na tātou. Ia pau o le mea pito I siruna na whai te ngata. Ia o au ngā tupulanga o le tātou. Tinu o mauai. Ia le ola. Ta tauna o e ngā lurue. Ta tauna o e whaini whatuanga. Ai maua loa I le aisa. Ia no wingo le ulanga a koa I le whalepui. A wha pe lima pe sifuru kausanga ke ngofo I whalepui. Ia mafu mo le aisa. Uma I maua koa ngā olanga. Ngā kausanga. Ia le si vaenga le na. Maua I lau whalongolongo. Lima tausanga ia o sealo le tātou tino mau fo ilo naola. Ma fua mai le ngase o lo whapena ona fia le tātou tino o le tanki fever. Ia po le ngase o le pona ili e ma fua mai namu. Ioi, saulo le vaenga le peo no whaarongolongo tu iei. O le tātou tino o sea tino e fia whaitonga la au. O luma o au kafa o kua o le fale. Fia te le tātou e whaitonga la au. Ia, a whapea e, mo ese la aso, ese ne yaso. Ke le loa ia I ngamu la wo feo I Samoa ke mingi ke rope kasi se ngamu a se furungi ngamu. Ke loa eva e ke wa ku se ngamu wo sa wo pe ke le o le mo. Ia o kamaranga o le fea vea ia nei. Le ngase le tanki fever. Ia fa mai se le ngango le tua I nei ainga. A mai se si ainga e ona le alo wo mauli ola ia ono o ngase pi ona iai. Ia o fa manatu fo le na mo tatou. Mo so wa no va au le ai se va ai ka ko pala au ngai laka ku le fale ia ma va ia mo meu o le la pisi ngai ke le nga va ia matulanga fa pena ni sina no fuanga tele ina fia le ngamu ia e no fo ai ia matulanga pe ona ia la vai
ia o vai ke mila o ka ko tu lo fa fonga le ku ku ala pai fafo e ka ilo ye pe o pui ka ko pai ke mingi a wa so ia ala kula la vai pe inga spiliki solo le pe afa pe le finga le ala vai ka ape solo ala ka manga alungo fo na lo pupu fai ia alungo fo ila lo ale udu ia o le ngiu ia matupu e matele ia manofoanga ia e fa fo ile namu na vanga la le na pe ona fa manatu mo tatou le nia fia fipe e vidi ko inga malolo makua a vidi mai for ko inga malolo makua se kupe ole fa poi pongo a Rosemary ma Joseph ile ma singa fo ia fa manatu tu ina malolo makua fai tamitie e kapenga lele ia ni te e fa fonga ku ia ua a fia mai sesio na yo tau a inga Samoa ile ngase ole tangi fiva ia nei vangala na pe nei le tatou a por kalame mla matalia ole nei fo vangala fiafi ina ua lus fulu lua minute wa tele tu la fitu E o fanga manu i ululu o la au awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E amata nei la o lua pule. E whapea se tasi o mau. Sa auto waatangata e whaalongolongo ini mawai ngā tup, po o tamali i longa o Samoa, i naona po. Teimi fo'i e, tala malo a ina i se ngase, ia e pei o mawaenga tupu o fonti, le tupu o muangu tia, mawaenga fo ia tuia ana tamale langi maisi. O se tasi o tupu na lolofi ia i tangata ina ua malo a lona ngase, o le tamaitai o Salamasina, le tupu na tawhai wha mua o Samoa. Taimi fo i ua luluti ti ngā o le tupu, ma talitalo noa ne ai i ona mo msa afiafinga, ina ia nofo maio io ma malama a inga ma fale upolu. O loo awa yatu. Whapela le tala e vaai mai Salamasina, ono nofo atuai ma tangata fale a lili e to lua, o talo le maangao ma tofu i ofoia. Ono whapeane leo le tupu, ua lua o mai ae ma mao mailo tufanga. Ai whapea, e sili ono lua foi i fale a lili. O loo iei la utama o santele. O le nae nofo i le fale punawa. O e a ai na. Ai fo i mangisi mea te lua mana na oi. Fai ai. Na wheloa i tama nei ma santele. Ia, ua tali le sua le lii ma ai ona fesili leo santele. Pena awina mai la ua e lona tina lantou tenu nofo. Ia, ua tali tama o lea lava. No whapele o sa tele. E a mata atu nei la o lua pule i whale a lili. Le ala fo i le pule ai tua i o fo ia matalo le mangao i a whale a lili. O la ua fo ia e iai le whaalupenga fo i le tafa inga antoa o whale a lili o le la nofo. E masani o na whaafonga iai ia pe whaalupe pe ao ina pae upu o whale a lili. Ia manuia lau whaasonga le nei aso Samoa. Hey, hey! Oh! Believe in the tracks, stepping is the lyrical magic, making a mother, making a
Nai fa fi fianga le nei foi vanga le fiafi mai le kolisi mawalunga vai maunga college ya bal peselena. Taulunga toile tautua a siava Antonia Tuipea ya male tanto por kalame pe ona yele nei foi vanga le fiafi ya o le mau fa samomoni ya male autelenga pe ona yele nei ya solulu. Na to foi male tanto por kalame na ile soa tao ya pe atanto waulia tu yai ya le ola male manosi mai le tua fa tase male tautua ale to fa siava Antonia Tuipea. Talo fa mafa filo ile tanto por kalame tang li fong le mafuta mai fa talo fa tu fa taile fa tasimai tang li Jacopo Welli malor se fumaria le mau mali tanto por kalame te Vinci Leonard fa talo fa tu fa taile fa tasimai tina ngawang malor se fumaria lumana ya usange pepe se fumaria lumanai fa talo fa tu ya Coletta Brown le mau mali tanto por kalame se uso ya lave na nai so ifomanuia lave malole nga lulu le ne yaso patano fatu fo le tanto por kalame le ne ya fiafi ya tina nga wang so ifomanuia tina malole so ifomanuia Amelia Mikaele ya le mau mali tanto por kalame male tutua al radio Samoa se fululima Eva tolu amo ile ne fovanga ole a fiafi wa afatonu le tula fitu taimi masani ole famarianga la so fana mula so soifua ya pe fa pe ole solo wan so fa na vala mali te le tanto lena ya le na tala tumo tolu fitu tasilima i tolu fitu tasilima i tolu le tanto lena na wa no tumo ya pe fa pe ole solo wan so fa na mulo wan so soifua ya ona vala mali le tanto lena tolu fitu tasilima i tolu lunga le tanto Facebook page tanto YouTube channel te mawai fo ilo wa no ya mali tanto email ole on air at radiosamoa.co.nz mawale le famlianga ya ole aso fa na mule aso soifua tanto famlianga le wa tu mai lunga le tanto Facebook page mai at Vinci Leonata fa manuiatu le aso fa na ole atali ya kamuta junior so saya va venga nga solonga ole so wa to iailo na se fulu ono tausanga vi ia le li lana tausinga malana fa malolonga ya te oile atali o le tatalo alofa le atua foa inisi tausanga se tele awalo fianga yei ma o onga alofa anga ma famrianga maya kamuta maloata male fa now happy 16th birthday son fa fetai lava manuia tele lo waso soifua ile nei fo ia fiafi tanto email la watanu mai lunga le tanto por kalame ile nei fuanga ole a fiafi ole aso tolus fodu le nei Julai lua o lima wa aulia mai ai le lima fulu tausanga ya Oceana Pani Popo ya kentia pili misikopa e mua fa fo ile vi inga mal fa fetai le tamai le langi wa e mawai nei tausanga e tele a maiso ana fa manu yanga e tele i to tono lo tatu ainga e tele au tiu te tau ave ma le tā whanau ma lau ngā luenga ai e te le wha vai vai e lava au te whati ngā uru fo ia te oe le tele o teimi ai e te ono sai lava o ngai whainga tā le alofa ia au ke maanga valoa ngei o waluro e au mai sau red e o ia we e se i whai se kako paki i le weekend o lo whaanga ngā mo oe mai lau papa your brothers and sisters, nieces and nephews, whapenafoi aunties and uncles, you're a big family here in New Zealand, Australia, America, Samoa, and I brought all of our beautiful children. I fasil sile lava lauhani le o mika tuna a folk fa fetai manuia tele lo waso soifua. Ya lena pe ya landa pona na ya tatu family yang ale utenu mai ta ule de fuwang le fiafi ya male tatu por klambe male tautua le radio Samoa se furulima Eva tolu amo ya pe ona yele nei vanga ole por klambe fa pe ole solo waso soifua ya talo le tua se fa poponi aso se tele mo e manisi te usanga se tele mo e wal maftanga mana ainga o ila to umala o lia mai le soto waso fa now mai le pulenga malo fengalwenga radio Samoa. Happy birthday to you. Fatalo fatu ruta seu tole foa malor se fumaria ni foi vanga ole
Afiafi. Oh gosh, I can't deny the fact that you got the perfect spot. Come on, girl. Amuya le masina, e aluma so, ole alona wiga, ile olangane, omomonga faiva vale, pete to sawe ataya. Amuya le masina, e aluma so, a unei wana nasio. Autori foa veita failangi wape lavata tele masani amuya le masina e aluma so ole alona wiga ile olangane omomonga faiva vale pete to sawe ataya. Same time, same place, but my heart's been running like it's stuck in a race. Questions in my chest, heavy like the tide. Why the thing we love always slip I hide? I pray for peace, but I speak in doubt. Will tomorrow hear what I'm crying out? The night don't talk, but the silence screams. Is this all real? Amuya le masina, e aluma so, ole alona wiga, ile olangane, omomonga faiva vale. Sawe ataya amuya le masina e aluma so se musu e ase elangona beita wa fasi be fasi e apepa amuya le masina e aluma so ole alona ile olangane omomonga faiva vale pete to sawe ataya amuya le masina e aluma so o te tatalo se fetu se ita umai o maya o se talimoa pe o se miti pelea. I say you so what to fire say so vai aulota oto ma etilo iai e wa ese etisolo ai na e alua tu lea ese ainga olo fa se lo tu ai fa yes ta saminga wa emole manaba na ositoya ina le lale wa matela ina foi mais falinga asa feelinga emoni e alava ita ete talanoa ete leiloa mana tole tawalanga no It's a fia o ahu wa e fama wa lunga le poto wa e mawa le ai maso fa au tau wa abea oi ma filio le fai fe au o foi ma faia o na wa mi o nga le tatau pa pule le au moe
e kaupoe ai inosia ai lava o ai mai sapalinga masa pili-pilinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no Veao anu ole vao ua vavao olo upito ie tonga fao ma ato ata oto ifo o wae pupula male ile po atoa o fiolo tina ilo upa asopo moa olo fia viia malo fia iloa ai inosia ailo uingo Masa palinga, masa fili-filinga e moni e alava ita e te talanoa, e te leiloa mana tole tawalanga no Atu saina Ise apa helapi O ose pisu pasili O se masikeke mai piti O osina sapasui O ni tamato maniti Afai lava uatonu Uatonu ilo fina ngalo Tapa aipo ipo Avane ile malo Ele anga ole taatua Etele aile ti apolo Te fai sau pepe Ole pepe ole po Ha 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 Sauia la ia malolo totele Fia fia mai mai atatate Seyo pese pese atu ile ea Seyo pese pese atu ile ea DJUL top up. E mau iso sa dairy bamu pingsingi warehouse countdown for abela tele o isi follow lo tuto no New Zealand. Tanga yane ila DJULtopup.com e te lesi talai ma whaata waisau top up. Lafa sa DJUL top up i o aingai Samoa pe top up lau SIM card DJUL o lo o whaonga tu New Zealand. Wala au le ono whanum lima fitu fitu lua o fitu mo se fiso swani. Pe anga yane ila tanto ofisa ile Westville Mall i Manukau. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Pe so te mai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe ai manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. citycars.nz. Le watu la mele tatu teimi le wanti se fulu fitu minute na tale o le tula e valu. Fatalo fatu Olivia Laupola Malole se fumanuia. Fatale fata simai de neifu vanga le fiafi. Ruta seu tole a foa se fumanuia. Ya le ngata fo ilea niso tanto wo mana ipaanga. Ya pi on mawo mele tanto por club de male tutua. Ale radio Samoa fulu lima iva tolu amo ile neifu vanga ole a fiafi.
Wa tebi mone tātou whaasilsilanga whala wai tele. Ia, o Natalia lea o le tātou porkalame pe ona ia i le whaatal noanga manasunga le malo le tālu valu. I le afefi o le so. Ia, manisi o tulanga pe ona iai ia tātou porkalame wha solo o le neifo i a solulu. Tātou whaasilsilanga o le vau filifili ma le tusi o le songa. Aua ne ngalo saulo mingo le tusi o le songa whaatasi ei ma le lolo mingo le vau filifili. E mauai whaalupenga o Samoa i sifo tutuila ma manua. O nisi o tala tu o Samoa, o ala ngā upu o le mata whaioi le matai, i le whainga o whaalawelawe pe o le whaapoiponga, ma liwa le o seo singo a inga, whesila whainga, o paolo si i whaaloalo, whaalangingo e kale siamale tele, o le ngangana whaalolonga, fitus fultala lon tau. Nalo fisa lava le Radio Samoa, e le tolu pāntolu ono Hopewell Avenue manukau, e mauai, mo nisi whamatalanga wala au le lua na lua ta silima i vatolu, lua na lua ta silima i vatolu. Pe tanga iane i le shop Radio Samoa.co.nz, whai mai eisau oka mona i a tātou tusina i le neifo i a fiafi. Ainga sa ta whatoa i iwa, i le awa ma le whaaloalo e te tauai, mātou te whaasile sila tuai e whaapea. Wa iei le fina ngalo ta mā po suafa o le tātou ainga, sa ta whatoa i iwa, o le awhaia le whailoa inga ma le whaatalanoanga. A soli ma whioi umo ta whatoa mua ngututi a le ulua i alii o iwa i le aso se furma le lua se tema. Lua o lua lima whaia lea i le lawa o ta whatoa iwa. Whaasala le angai savai i Samoa i le tūlai iwa i le taiao. Mātou te talo atuai ma wala aulia lo o tau paia ma lo o tau mamalu e susu mai. Matala mai a au, tātou awai le aso tu upoina. Awale wha moe moe o siu tātou a inga ia teu, ma wha le leia lo tātou loto i whale, ma soa lau pule nofo, po o tātou matai, o siu tātou a inga sa fua fuaina. Ma ole a le tau fia lava le wha unga, ole a tasi ei le tātou a inga i le aso, i lou le awai mai, ma le wha lalo lava sai nia le nei wha salalaunga, e suafo le ainga sa tā whatoa waita lima, ta whatoa anga sa ta whaleti, ta whatoa Iosefa ta whakesio, ta whatoa laifa lima, ta whatoa fua mai ta whamua awa, ma isi suli o le ainga sa ta whatoa, o loo no nofo i le ainga. Mo nisi whamatalanga e fia malamlama tili ai whamanamole, whamso tai mai ta whatoa fua mai ta whamua awa po esta to filau te vanga. Ta whatoa fua mau i le orua tasi, o varulima, o iwa lima, ia po esta to filau i le olua tasi, o lua iwa, lua ono fitu o, whaaftai lava. Alai se tātou whaasilsilanga lea i le neifo ia fiafi whaatasinga, whaaliu le la aso ngafua, aso wha o au kuso. Whelenga whailipu kamarea, se yo kilo kuiai. O le a fati mangalo ia le ava mai sale a murianga, I lau whaafafonga anga Samoa, au le nei whaasilisilanga e whaapitoa, mo le mafutanga le whaaliu le la, I le mamalu o mātua uma ua papale I le citizen I New Zealand, ua lala nei au kilani ina ua tō manu, I le tausanga I le sa ilinga malo, mo le toe whaafo I mai o le citizen I New Zealand o Samoa, sa soifua I le vaitau o le tasi iwa lua wha, tasi iwa whavalu, a o pūlea Samoa New Zealand. O le ala leo le tātou maftanga le whaliu le la, feso swani ma le langolango atu, I le whaangai o inga o a o tau talo sanga mo whaamurianga, a le malo New Zealand, o la tātou whaatasinga o lo o soso o mai o le asonga fua so whao akuso, I le Manreua Sports Center, Mount Ford Park, I le tasi valu o Weymouth Road, I Manreua I le afol se fulu, I le tau se ia pa I le tula lua I le awoli. E whaamana tuatu e whaitaitai la tātou whaatasinga, a wā se tātou mafutanga, taumafutanga mamafa o le awoli. A fifio matala mai a ao se I o tātou lululima, ma whaatalofa ma whaipule o le New Zealand First sa langolangoina, la tātou mau le pale mene o New Zealand. O se avanoa le au maua, e pu e iso tātou wata ma le whaipule ia Dr. David Wilson, mai se o toa sa tulai mo Samoa, e mana tuai le tana I ana whanua, e ngase toa, e ola pule. Mo nisi whamtalanga whafsotai mai le Asa Foundation e Ouro Tansi, ono Tansi Valu, o Whalua.
ono tasi valu ono falua ile ava male faaloalo ona i tatu faasilasilanga lana le ua tonu mai tau le nei foi vanga ole a fiafi ia male tautua ale Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ia pe ona ia le tatu proklame fanga solo ole nei foi ia fiafi lona a solulu ia malo lava le on sai fi am ngaruenga pe ona masani ia tatu malo foi le fa malo rosi pe ona ia nei fufuanga ai misi o ngai ngā luenga pe ona iei tātou le nei fo ia tunu. O tūlanga fo lewa iei tātou a misi lo sau waso whenga luenga tasi a. Ia o pe ia woki a kolo wa iaso langa o kūlanga fo lewa iei ia tau o loa o tātou ni New Zealand. So le waru fo irunga kau o loa ia lako. Ia o le si tanga le whenga luenga ko kongi le rental palangi le mele wa whai ke miringi. Ia le ngaka i kau o kau mafa. Le ho fo irunga kau o whale. Le ngaka i kau o lau mokesi o kau o lau rent. Ia manisi vaenga ua makua i kaunga kāle soifua. Ia, bena lea, tātou wā ia ole paketi le lei o lau seleni o maua. Ina ia, le lei ia tau singa o se wainga, ole mepito i sili le nao na tā ua, tutono lau ainga. Ole ale kele ole mau sau ngā kupe, mangisi mau mea e whai. Ave lau wha momoe i lau whanau. Ioe, ia wha pia fo ua, faisi kere fo yo saonga ko i kalesia fa pasi si saonga ile yo kisis ya afi ai mailo watali pe fi ai lo fanau o le melanga o fai ai a misi saonga se mer ko i kalesia fai la ile stanga tala la tu fai saonga ia o ngai ngei a o kai ha va pe a ele fe kawia mau se lengi ngai mo au ke popori ko kongi mo molo fale ko kongi lau ka vale ma fatau me ai tamit me sili nam tau oi o isi mau fa la velave e vesi mer ke miringi ya avili me for ko inga malo maku fa la velave ai fa e pa vai se ukama alu fa mai oi se fa isi sika ku fa la velave ia ngo so songia ku le au ke miringi e lo kala fia ngai mala se lengi le mau ia moala ba fo ngisi mau saunga oi ai ai loa ele pa langi le leila kupenga e maua o le fautuanga o le tātou porkalame makoa i foko ele i lalo ioi i foko ele lalo nganga e kirikilo kwa i runga wa pasi fa pel fa lave lave fakoa e folo lunga pe o mawhai au ori ile ai ase se po ile ma fo e se meoro kingo ioi kula ko e faila ko ori ale me sili maka ua o le susu e ko ka poker ka makiki lale ku mai kongu le falawa siu aku pusa ai sale aku mai le paka susu e aku ka poki la aka mai le paper tips ai alu lale ave le lima sela u kala felisa ngale au loku ai la ku fale kangir kam kiki fia ai ola la mefa wa e ola i so langa fa ka malakili iyo lo tula bale tato table wati valu minuto na tale ola itula valu Tasilava lo ufa amboe mboe oe le lalo langi ombo nga e wana oe yo uma fau nga au lava lo ufa amboe
Samoa e mana tua o nai leo leo ala i roa i le pui puina o tau ala la whana ai a hoa tu susuena aua e o soi lo mita ai ngā loia o e lei o ti pe a muro Nai whawhiwhianga su I whiwhiloi mai le au whai pese le penino tia whau. Ia, mali tātou porkalame, mali tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo I le nei fui vanga le fiafi, ia mali tātou tautua pei ona masani ai. Whaantalo whātua Coletta Brown le ngata fui lea, ia, o niso na ia tātou woma paanga pei ona mafuta mai tina ngā wang, Te Vinci Leonard, ia, mano le soifua manuia ia tau raupena sa etasi soifua manuia le mafuta mai Hastings, ia ma natu nai manui o tu le lofa maranga le leo le tua. Chang Li Fong whaatano whātu whaatele whaatasi mai Cecilia Tunga Mala ia lofa tele mo o tau. Le ngata fo lea whaatano lofa ma whaatwhira ia Olivia Laupola ia maniso I la tau pe o nam aua mele tātou tau tua mele tātou porkalame I le nei fo vanga ole a fiafi. Ta Steva ma alosi fo manuia mai campo I au se talia ia lo whaatu mo o tau te lo ulopo o.
malulu tele o tau ia pe o mātou ni manga ia le kaua mākou le sona nafi. Ia ma le so, o le ia ini usila nei le tau malulu, au ana nafi la ma le so. Sa le malulu tele, ia pe o le vai aso na se ima vai a kungei, fai o le lolo wal kulang o le kau. Kimu, sau ma le malulu, ia ai sau i fo i ma le savidi. Ia, matulanga pe o na i le tano le tau, au ana nafi ma le so se tulanga le leilina. Ia, sa mana ia lama foi ia le taua mātou sa le imanulu tele. Ia, manatu le ua, ia nisio na ia tātou tua a. Lea sa manuia la tu tau mawhainga. I le sitiseni foi le ni usila masalo wa to tele i la tau wa whapena o na tanu mai au te ronei. Ia, o le mea mongia ia o le kou kau malulu mo mua le nei. O tau nu mai ai. O i foi la, ia e whai eile, whai mele leia nai whanau. Ia, o i lava o lo ngā whamale tau sia o le tamama le tina, ia, mo tau i loa ma masani le tūlanga te tau o na iai, le tau singa o na i mātua mana tua le ua tau nuu mai. Ia, o le tue maua le malosi o le tino, pe o na iai la aso i le malosi o le to ina le ngata fo i lelo lo matua. Ia, le ngata la ina ua mātutua. A wat kau ngu mai lo ingei, mo faisi malulu o le tano le tau. Ia, le ngata fo i le malulu o le tano le tau, ka kou kepa lo lai kulanga o le kau mafa. Le silvaanga na tau na fai tete fui tātou le so ngā ave mo meo me ai le tamamaratina. Ia, o tula ngā wako sila fia le kulanga fai. Ko inga whamalo mo kua i Samoa sa masandi le tau sami i Samoa me ai e malosi le tino. Ia, le lawa sau i nei tutonu o le Aotearoa tau nuk mai Aotearoa. Ia, o le longara se ko inga kau sami o le akango i ko inga ma le loma kua. Ia, ai ngalo i malfuala au. Al mana ia foila. Ia masalo i nisio nei tina mana i tama ua levanga fio mai siaki le fo mai nge songa lave. Fa fainga kafio ia inga. Le ngaka o le visa, ia o le kwa i el pasese ia pe fai mai e korua fel pasese e su e el fana ul pasese maua. A longa fa fainga tao na o mai o tātou nei mo me kau visa. Taloi nei le sa i Samoa ia le sunga ia anai afa nai fa penao na faia nisi fufuanga ia mo le visa. Le visa fo le pe ona tau fai fa faingo fie visa mo le tātou te nuuai. E o mai mo me tau fa lave le ngata le fa poiponga o le aso fa nau a o le maliu. Pela le wingala na o le ngaluenga le fai nei anai male to telo nisi ni tamani o lo langolongo ina le vaenga le na. Ina ia fa faingo fie le faingo visa o mai tātou nei. A manuia lana tamu fainga le na. Ia ona longo atu fo ile mo le tātou te nuna i vaenga te tau ona utangia e tātou. Ia wa o lesi e ka ua koe saule e Wall City. Fa poiponga. Ia e umale fa poiponga e saule kali o le visa le vai aso fo. E whengi me whai le fa poiponga le skonga ingi. E fko a kali mele imi question vai aso le. Sau fwot kali e le maua se visa. Koe le maua mara kupe. O longa le anga la ngā o le mea. E kele mea o le maua se visa. Ko ele maua mai mare kupele nga ave apala ele visa o kela i lopa o fia le kau o le visa. Lawa i Samoa le kemi masalo poka i o kuse lima se lau pea. Pea ora kemi muli muli nga o wha alongo i pea se mele tolu se lau pea. Kailo ye. Ia, bo i lunga kau o mea ngei ali. A wha pea fo inga ke wha fonga mai ele i whai alo sikisengi ngi usila. Kemi nge waka kau nga e alo e whai. O le maa ngai ora kemi ringei. O le apalai o lau sikisengi. O whai ngofie. Masana o le keiminga whai e lau sikisengi. Nga o whaakali le iwa le se fulu masinga. Iwa i le se fulu masinga. La vea la au keiminga. Iwa le se fulu masinga o whaakarikari. Ioi. Ia o ke lei lope le ase mafuanga ngai lenga umi ainga su e po se kangakari le ngika ngaka po kakaunga ave i le sikisengi ngika ngaka. Po le meo le ngika kangaka penga sori kula fongo ki kongu ngi usila ngei pe ya. Masana pe ole tulanga na sa ye tātou ia sa maua le umi le apalai e sikisengi. A ole taimile nei, o whai ngofie. Pe ke ngofo mau le vai aso le ngake angi. O melo ngofo mau. Kalu mai le se furu fia kausanga ngai ova ingi. Pe ke ngofo mau la le vai aso lea. Ai mawhaianga e apalai lau sikisengi. Ile taimile nei. Ia mai le umira. Masalo a umi apo le lua de koru vai aso. Ese mai male iwa le se furu masinga le ngala vivea i mako i la aso. Ai ole mela
O lea fo walu fo runga ka ursi kiseng. Masalo o le si lima le se furu kausanga lumangai. Masalo o le asi si a koe runga ka ursi kiseng. Ewe. Ai o le uminga nga whakari fo ila ursi kiseng I lawa I kemi. Ewe. O le iwa se furu masina. A le lawa ili nei suinga vai temi nei. O le wa vave. Ia peonga uka ua. A wha apea e ke kwa o mirango fo mau le vai aso le tenei. E mwhaianga a palai ale vai aso le alau. Lau si kiseng. O le mana ia lana o sikisengi le waieni. A le pate le mana ia. E alu alua I lunga le kau o sikisengi. Ka ko vaela le passport. Le fo walu lunga le kau o passport. Pe wha kasi ngai malanga le kausanga. Ia, ngai fika le pe fie se kau nga whaielo passport. Tūlanga le na. No winga, a whai o e wha fonga mai ngā lava e ke kamia le e whaiala o sikisengi. O le kaimile ngai e kau ngai mingoi e whaiela o sikisengi. Whaiela o sikisengi wai au ngā. Ioi. Ia, o le sila vaenga pito silo na mana I o tatu tantala noi vaenga ne usikisengi. O au se kalio. Lalu o mawhainga apalai la usikisengi pia wha pe 5 au tausanga. O e nofo I au se talia. Vava aila I ngā fui whamangianga o maue e ka koulenga a mai ngi usila mai ngofo mau ngei. Ia anganga mau ia ngei le kokongia lau long kele ka mai ke kokongi ngei sola loi au skari. A me ko ke ola le anga I whapenga. La kore Euskalia, ia, ngofo alo Euskalia, o le mwhai kwa saungi. A whai manga I Euskalia. Ia la lawa 5 tausanga te nofo I Ausitalia. Ia, e entitled o le sikisengi a Ausikalia. Ia, mo o kounga wa I Euskalia, pewa pefo inaito te whaafonga mai. Ia, wha pefo I ngā eke kami I Euskalia, wa marasifuru kausanga o I ngā Euskalia. Au mwhainga apalai mo sikisengi Euskalia kau lawangi e la veng kula fongo kau sia ia apalai ku sikisengi o ngi bawang ke sur kula fongo. Ai so. Alwangal na o famorianga na mo tatu tangata laua au mau I Australia 5 tausanga mafai ona e entitled mo le sikisengi Australia ia ngai lulu mbeanga ye ka ko ilava I kemi masaru po se se furu pe fia kausanga fako a e entitled le sikisengi Australia a mo tatu New Zealand nei ia le nga ua apalai a ngeilo ngofo mau whaianga e maua ngeilo ngofo mau ia e apalai lau sikisengi kai au. E whaia? Au ngā ia tato mātua la lena malanga mai Samoa. So le, ka masa saonga, lau a sau sao a ile passport New Zealand. Mai mai la i. Levang kako fiola ngi New Zealand. E le ngi kako passport New Zealand. O ile lau wha sao me tina. Lau a wha tau sanga. Wha tau sanga. Ia lango tina ole nga soifua I o ia tina nga ngau I o tina tina ia la sa tolu fa ia msalo pe fa ia even fa o ngai wa ma ngai ele umi ia ngai lo mele na ia I vai temi momua ia na nai vanga na pe ona toi fa manatu mo e nai vanga le na ina ia mafai ona fa faingo fie ia au fie ia inga wan me mongia fa pe fa la tupu mai Australia ale kingo fo mau ngi usila ale ai so passport ni usila le fa lo sikisengi e fa fela nga ia o longo winga mo mai fo lo sponsor mai o ai umaro mar fa la ava noia wa tato maua au ke fa kamalai ia vangonga fa ilo wa sikisengi pe fa pe nga wa ngofo mau ia I va pe whakai kai o ngofo mau angi usilo o sikisengi alenga. Le ai, e se lo ngofo mau, te tau ona whailo sikisengi. Ia, ngai whai ngofia ilonga e alu I Australia, e sau, alu Samoa, e sau, ia po wheni se tunu o le nila lulangi. Ia e te anga I ai, ana ua yellow passport, New Zealand, mo le nevai taimi. O le winga lau tala noa, e mo ia laua, alu le kiki lunga kau ia anga e mawhaiana na afore tātou. Ngi kewe koe apaka kusisi keimi a waru lunga le afeka rale kauru sikisengi. Ia o ngā whaale kongo I lole mo tātou longa unga kuri malipovile apala ingola sikisengi. Le keimi le ngei o le whiololo le tau sikisengi mo tātou I New Zealand. Mingoi lo whaela sikisengi whabunimori. Ia nei whamanatu nā mo e au tātou iai tātou porkalame na uas 12 minuto o televalo. Tolo ipa tautu Male penisula mai bolino Le taitu pito ia pia Sio utaula manaya Efe pula fi mai ile sau
O ata uma o fetu o le lani E sulungi ia umasia uhani A o masa vali vali Le pasina se Yesu solo Ia Samoa no uatulu Se ifai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole ni Na oa umasia ukele Ele mafai hanga ona ngalo Le tafe tafe mali o mai singano Olo onofo hai tine matama Yunga lona awala lau papa Le masina se Yesu solo Ia Samoa no uatulu Se ifai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole ni Na oa umasia ukele Wafa apea ona lawiloa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au maimo Ia Samoa Le masina se Yesu sulu Ia Samoa lo uatulu Se
Patalo fa le tanto por kalame ya evangelia mayava tanialu malole se fo manuia evangelia fa tele fa tasimele nei fo vanga la fiafi ya male tanto por kalame ina wa se fulu valu minute wa tele valu fa mo le a se maile por kalame ya a ona le tua le nei fiafi male tanto por kalame le time filinga ma sana le fa fonga le tana iva mananto la se male nei fiafi le afar valu ya male swinga nei tanto por kalame pe ona yai le nei po le o malu fo mo na ya ona le tua ya lava foi se tem me malu lo ai wa fe am ngongo le so tao Oh
whasai o ta lunga ia e te uina. Le alofa sai o ta lunga ia e te uina. Ana tua leta si upu o le muangangana. O le alofa ua faa savala ilunga o mata. O te mana tua tae vanga. E ta ape i le ta fa o ata. Fa ata li lau pasia e tutu i le awala. Fa'atalila upasia e tutu i le awala. Lo ulu atau vale i le nei mea. Le taimi muli muli o le a e lele i le ea. Sai tu mai ai lau tu si. Sa o lau ina muli muli. Male malingi o ulo i matape wa o wanga leanga. Male malingi o ulo i matape wa o wanga leanga. So we are tafa amava ma fa atofa. Le fu ole lo fa ngia ngia i lo tava. Lo fa tu be ape i le fia vai ia oe. Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai. Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai. Ta whea ngai ngana o sia i luma le atua. Se fua fua ngā mo se lumana i mo i ta ua. O pole vale o sia uloto, ne i liua le vai o sina. Se tasi ua silia o e ae ngalo ai ita. Se tasi ua silia o e ae ngalo ai ita. So we are tafa amava e mafa atofa. Le fu ole alo faya ngia ngia i lo tava. Lo ufatu bei ape i le fia va ia oe. Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai. Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai. Si fonga matango fiela ve pesel 5 stars ya badisi no fatunga mota tau fatalo fatu a papali sina lim sa leo papali malole se fu manuia de nei fu vanga la fiafi ya malitato proclame musika su fi floia badisi proclame fatu ngaina ya pe ona yele tau tua le radio Samoa se fu lima Eva tolu amo ya manatu le la tato wanga ya tu mole tato proclame o le taimi o le filfilinga ya pe ona yele tau tua na ona fa fengainga ile nei fui vanga ole a fiafi ya male tatu tutua. Ya male tatu proclame ole temi o filfilinga ia fiafi wa solulu ova ya sotitasi male tutua ale radio Samoa se furulima Eva tolu amo.
Ya, manatola se lor tatu por kalame le tautua ya nai fai fe au le fua to itonu mali tantu official ni fu vanga le fiafi mali tantu por kalame ya ole taimi ole filfilinga usi mai le fafonga. Our nation unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. In the valley of decision, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa, si atu lele atu nu Yesu yutu muilo mamalu Olo finangalo ya o mayuma Ile mala mala olo alofa Le mawhai alawa na whai titia le viinga ia te oe le atua. Mātou te whaaftaia la ua fio. Mātou te whaanene ina lava lau suafa wa oe lava o le atua i pa. Ia e siri ese lava la ua fio. Mātou whaaftaia atu lo mātou tuare nei a fiafi. E ui lava ina mātou wa atu le lau wa le tau ma le langi a le to ulo timunga ma le angi o matangi. Pa whai titili le ali ia mako wa aire fi emo wila. E leise mea mātou te popole ai, a wā o loo soifua oi o au ngā luenga i mamana. Mātou whaaftai atu lo mātou tuane fiafi, le fo mo watu le māla malamo le nei aso sa whea ngai le atu no. Fe au mga luenga i whaiwa alo whirima i tofi matiute, so se mea na sara la wai le atu no, i le nei aso e maswai nei whanau i awa honga. Ia le atua mātou whaaftai atu le nei fiafi, mau pero mātou ola tului.
Maualo mātou malosi malau wha malolonga le li ia i o mātou tino. Mātou whaftai atu no mātou tua i lau pui pui malau leo le atua. Le fu oi ule nei aso i na ua pō whaftai atu fo ilo mātou tua i le anga le leo lau fio. Ia mai le nā fo i vai aso. Ia se ia tini mataunu mai fo i le nei fo i aso lulu. Ia mole toi whaawina o le nei polo kalame o le taimi o le whiriwhiringa o le tatalo. Le li ie mātou te manau mia lau nganga pa ia le nei pō fio maia. Tātou whai polo kalame whatasi tau lava i nei a whao ngā ina o mea whai ngā alwenga. Fio mai oia nganga pa ia le wo siri siri le li ie mali wha pele pele o mātou loto sau no o le nei pō. Le li ie au wha longo lau whanau. Le li ie lau tatalo anga le lei oe le amatanga le nei polo kalame le nei fiafi. Se ia o lava i lona fo i wha i wina. Fo i atu i ate oe lovi inga Yesu o lau suafa. Ia wa mātou ole mavala awatuai. Amene. Amene. Ya, vi ia le tua le foi vaenga le afiafi, ya, mai le nā foi vai aso le nā foi solulu, ya, se ia tini taunu mai foi le nei foi solulu, tātou te whaftai ai le alofa, ma le anga le leo le atua i loutou soifua Samoa, ya, ai mai se foi lo maola ma le whaifi au nei, sunga i aropati, ia le fo maola nei avano matangu fia, le fo kako koe whai loai, ya, mo le toi whaawina foi le nei polo kalame, ya, be fo na sira fia foi le nawa yaso, ia na sale au mai le sunga le whaafengenga ia sa malanga fo i Amerika ia masale fo i whaiako e whaisanga whaakalo fo le whaka fo i maringu kene i Amerika le ngu le aeko ia ai whaaftai le atua le fiafi le wa tātou mafuta i le vi inga o le atua le fiafi ia le whaatalo fiafia la whaatalo whatu le pa i o le atunu tupu mai o le atunu i le au whaiuta ma le au whaitofa ia o maunga te tele ia se ia pa ia lava se wa pito i titi ia maalora soi fomunia ma lo fo le tau atai sunga ia au na le atua ma whalitua to i ina ma whalitua ia meise o tai ia o so se e kalesia ma te fia le fiafi ma te whaatalo whatu maalora soi fomunia ma lo fo le tau atai ma natu fo i lo le leimia uma ma solo le fo i mea uma le ni fo i fiafi ia le ngata fo i leo pa anga masani le nei polo kalame ia fia whaatalo whatu le nei fiafi ma si fo nai ta mātua ma nai tina mātua ia ma lo le soi fomunia malo fo le tau tai vi e Yesu fatalo fat fo le tatu por kalame le sponsor le tatu por kalame le sunga ia entu male fo le chain me fo tina mutu ia pa lepa ia mate fia fatalo fa ma fo lo fatu ia malo fo le ngaru lue i le ngaru nga le tua ia me se fo ia o le sponsor ino le tatu por kalame ia fa muia tere le tua e le kale si fio ne fiafi fatalo fa sunga ia sau tatu mafuta fo le nei po ia me se pati malo le soi fo muia malo ia vi Yesu ne fiafi praise the Lord tau fai fa malo lo fo ile soi fo manuia talo fa tu le nganga i tumu fa lo praise God ia ile pa ia tele o tato au fa fonga fa pito lava ia te ila to e masani por kalame le nei o le taimo filinga fa feilo ia tu ia te oile nei po ma lo le folau manuia ma lo le soifu praise God pa taile tu tatu felo i foi ia mai le nava yaso ia ile tu ai foi o le atunu nei mo Amerika inisio fuanga ia le o to e taliu mai praise the Lord ia la lo fakele mai a Trump lai fau ale va lai fau ale va a Trump ia la lo fakele mai a ka ko uma ia o le me sidi faftai ia ua toi tau no manuia mai fanua le fai ngo fie le ki yes ia e faftai ale atua ana le se noa le atua praise the Lord le mafaina mau le nei mafitanga i le nei po moni ele ai ase mea tatou te mafaia e ana le ai le atua yes o ia na tai fa pena fo ia te oiolo e mai mo mai ma fa fonga mai o lo tausialo soifua ma lo tatou wola amene ele a ao a lea o le atua praise the Lord o le a ao i le mana e i le pule e i le manuia e i le malolonga ia la le atua o lo maua ma o ina le masina i le pa ia o lo tatou atunu amen na tatou tala no le nei por tatou mata upu praise the Lord
Tātou whaasoa foi ma tuwha atu le upo le atua. So ani foi mo tātou le nei vai aso. Tusi o ngā luenga lona ma tā upo e wha. Tātou tala noa ai. Ia. Amen. Praise the Lord. Tātou vai whai upo mua. Yeah. O lo tau tala atu i la ua i le nuu. Ona tutu mai lea ia te i la ua o osi taulanga. Ma le taitai o le au o le malu. A toa masatu kaio. O lo o tautala Peteru ma Ioane. E tusa male momoli ina o le feau. Yeah. E ala i le toi tu o Yesu. Amen. Ngā luenga lea le ua whai e Peteru whai e Ioane. Yeah. Ua mawai le mariu o Yesu, a fio Yesu le langi. Ai whaile ngā luenga lea le au apostolo. Pe e le e tama leo Peteru po o le tangata o le atua. O ie tai wa o ki kilo ai pe e tai Peteru le au so. Le au apostolo wa le au apostolo. Lama e to sfulu ma le to lua. Ia sa muli ia Yesu. Lea lae tala noa mai. O lo tau tala i la ua i le nuu. Yeah. Ai fai maltus pa ia. A ua tutu mai o si taulanga. Tu mai le tangata e pule le malu. Tutu mai i la tau pe e folinga. E te e atu le mata upu lea e tau tala ai Peteru. Yeah. Amen. Ma Ioane. Whaatasi ma le au satu kaio. Satu kaio o le lotu. O le tu ainga lotu satu kaio. O le lotu la satu kaio, e le tali tonu i le toi tu o Yesu. Amen. Le tala noia, Peteru ma Ioane ma ta watu le toi tu mai o Yesu. Ai kuku mai le awali i e te e ai. Leanga o le lato lotu satu kaio, e le tali tonu i le toi tu o Yesu. Taula le feu puelua fai mai. Ua ti ngā i lātou. Ti ngā i lātou. Ua la o atu i nuu. Matala i atu le toi tu mai i a Yesu na ye. Na ye woti. Ngā. Amen. Praise the Lord. Tino ai le fai puelua. Ia. Ua ti ngā. E ka la i ako le toi tu. Ai ti ngā. Ai ti ngā. Tau tia leo le mea. E fai atu le tala inga o Yesu o toi tu mai. Ia. Ai fai mai ua ti ngā le au wali ia. O ainga ki ngā, o le au osi tau langa. O le pule o le malu. Ia. O le au satu kaio. Tangata ia lea ti ngā. Ia. I le tala inga i a Peteru ma Ioane. E ala i le toi tu o Yesu. Amen. Le tala i le toi tu o Yesu o toi tu. Praise God. Man tua le ulua teimi na o ai a fafine i le tunga mau. Na lato fitai ia i ma. Ia. A ngelu le tunga mau ma lato tala noa ma whapea mai. Wa toi tu Yesu na ye wot. O mai ma le moli mau lea o Yesu wa toi tu. Ia. O ia Peteru ma le au so tau iai o Yesu wa toi tu. E tau atu. Ai koe o a Peteru ma le au so. Toi oa i le tunga mau e lea asia e le karikongu le kala a whawhine na avatu. Ia. So le whainga tāia leo le mea le tātou te soifua. Tau te soifua ma tātou wolai. O le whainga tāia o le whaatari tonuina o le tangata. Ia. I le mata upu o le atua. Lea la tala no atu. I le mata upu le toi tū. Ai whai mai ua ti ngā ai tangata ia. Ia. Nongo inga ua whikai. Ia. Ua whika ia Peteru, whika ia... Ile aoa onga. Ile aoa o atu. O Yesu ua toi tu. Aisea, e le tari tonu. E la tau te le tari tonu ili toi tu. Ia. O le whainga tāwhoi lea. Langai a mata mai ai Israelu. Po o iutaia. O ngā le karikongu. Yes. Tele tangata iutaia. E le tari tonu. O Yesu na toi tu mai e oti. Amen.
Lea le whainga tāi tala inga lea. Le tau wha manino, tau wha malama. O Yesu na toi tū na ye woti. Ai le karikongu. Amene. Ka la ia kuru koe ku ai ki ngā. Lea lai o mai ai le vai teimile nei. O le tele o tangata. E fei kai pe a kau le ngolea o Yesu. Amen. Ai sea, langa ele karikongu ia Yesu. Ele karikongu o Yesu o le alo o le atua. Ele karikongu e ui mai se awala mawalalo. E manga ngā o se awala mawalunga lava. E a fio mai ai le alo o le atua po o Yesu. A le mele nga wha alongo ai, nga wha ngau le whale povi e li pasi. Ia. Whai nga kai nga wha karikongu o tangata. Ia. Pe wha whewhea nga wha ngau mai. Ia. Le tupu. Le wha ola. Ia. O Yesu lo na ingoa. Ia. Ai wha ngau le whale povi. Kau mo whaile ali e au mai se whatinonga ina ia ma whai o na. O na whai ngofia, ma whai ngofia nga malama i le awala na sau ai. A langa ke sila fia a lairo a Yesu o ia le tupu. Ai nga sau ai Yesu e kau mo whai mai i awala. I ngai mwhai whakiongi awala e whai ngofia ai. Amen. Ai mai ole makau ki ole mele. Ia o ale whai pua rua, o tinga i la tau. Pau ale ole menga o i o la loko. Ele ai mase nganga o sesi e foringa mai ele ai mase nganga wako sesi ile awa onga lo kau mo fai pe te rue awa o mai. Ile ko inga awa onga le kau mo fai pe te rue awa o mai maunga so. Ai fa merkala ko spai o kinga no winga wala vale kau mai I o le mo kwa ke e. Ai fa merkala ko spai e ti ngale me moni. E ki ngale me moni anga pau ale ole awala e. Fasau loto. E ku sa loko ai ka ko. E le fai ngo fie vo ina le kau fa o fio finga le tala le I loko mo fina ngalo tanga. Amen. E le fai ngo fie e o foi ka ko pe for ka ko ngalo ngalo. O lo fai o lo kau o la ka ko ke lo o ka ko ka samo. O Samoa foi. Ai kau mon moni ya lai fai ale. E fai ale loko le. Fai ale loko tanga tai. Al manga ia fa mai o tingale, fa mai o kinga na ko ale kala ku spaia. E tingale me mongi. O nga pau ale le wala ku sa lo ko ka ko pe a fai ka ko ke longa. Kadia du. Pe a fai ka ko ke longa ka ko fa ma wala lo. Wala kala ia ku spaia. Pau ale tangata sila ia le tua. Na ole tangata wa fa ma wala lo ma le loko kinga. Ma o nga tete le upo le ala foi la le nga sa wa Yesu. La nga sa wa Yesu sa wa ma nga sa wa fa nga fo po. O awala le leia o le o mo tatou. Ide ko inga awala ka ko ke sava vali ai. Ma le ko inga awala ka ko ki o ide lima ka ko ka dia upo mo. Praise the Lord. Ma nei o le mele ta titela noa. Amen. Pe fila o le whanau o Yesu le whale povi. O le upu moni I Samoa, ma le whaafonga mai. E mawhai ai le atua nga whai si awala e sa o Yesu. Ia. E mawhai. E mawhai. Amen. Mawhai anga sau iao le langi ma kariota afi. E mawhai. Ai ese ale atua. E se kako. Le wingo le tala. E tau mawhai ale atua e au maise bea e whai aise le songa ma whai aise awa onga mo kako tangata au auna ia Yesu. Yes. Pio le whale povi o le wha awa onga o le mawalalo. Ia. Amen. O le mawalalo. A kako le mawalalo, le loto mawalalo. O le whainga ka ia o le tala le leia ke viso. Amen. Le au whaafafonga. E mana o mia le loto mawalalo. Le ki o fwoi kala le kuspa ia. Kusia isa ia whai mai. E tasiri tangata u te wa ai ai. Na o le ua wha mawalalo. Ma le ua ti ngama ua nga tete fwoi la upu. O lai mo moli mai ale melea. Ai ma nga o ai ke maua Yesu. Ia. Wha mawalalo. Yes. A whainga sau le whale povi. O le wha ka ika inga o lea. O le wha mawalalo. Ia. O le loko mawalalo. Ia. O lalo a ma ngai le upu fo le tana no so. O lalo ai mau ai malo. Ia. Amen. Kau ke fiu, kau ke fea e ilunga. Ia. A kako le o ai lalo. I le maua malo. Ai maua malo. Ia. I le o i lalo.
Ma Yesu ele fa penga ka ko. Ia. E di kai nguma. Ka ko la. Ma Yesu se le fa penga. Ai manga o ke fia mangumano o lalo. O lalo. I ha ka ko. E pe e se al me lengo lai ma fo fo Ele kauva i lunga, ele kauva i lalo, e kauva i lunga. E fea e ia i lunga ka ko. Sa moa male au whaafonga. Praise the Lord. E whaafonga mai fo i Praise the Lord. O le loto moa lalo. E fia ia i le atua. Ai sea, fe mai e fo ina le alofa tu noa. I le loto faa maua lalo. Wa manga ia le me maua loko maua lalo. Ia. Fo inga le alofa tu noa. Ai ve se inga le alofa tu noa. Ai fa mai ke ele atua le fa maua. E ke. Ma fa alo mai. E ke. Ai fo inga. O le fo inga ma le ke. E te ela Yesu le kanga ka fa maua lunga. Ai fa mai ka alo spia. Ai kanga le le ya Yesu fo ai longa alofa tu noa. Longa winga fa ma fanga Yesu le kanga ka ya. E fia i le alofa tu noa. Ke ofo la ia tātou. Amen. Ia whai kau ke le fia i le loko maularo. Wala wa ka uma ya ke. Ka uma ile ke o le atua le wha. Longa winga le ia ma sia vangoa ai. Le ai sia vangoa ai maua ai se manguia is ka ngaka wha maua. Whai fo la ke maua. E ai le aso ia vese ai. Amen. E ai le aso ia vese ai. Praise God. Kasi le mei tangata, pe fia ya mi o leanga, ala sawa. Ia. Fai lava. Ala ai manguia, ala fa pe o le au ke o ke ia, le ai solo le lei, ala fai ya me valea. E ia le aso. Au e fa fonga mai le polni. E ia le aso. Praise God. E ia le aso e kau ia le atua le meanga. Ia. E ia le aso e kangoi le atua ku ulo i lalo oi. Yes. Pea ua e whaiwhai a iaua i le ilosa la mō. A o le mangai o le wha maua lalo. Whai mai e fōa ina i ai le alofa tu noa. Amen. Praise God. Me fo le ngā ringa ope te ruma Ioane. Io e ave le tala le leili toi tu o Yesu. Inga ua i loa wha maua la lalo. Ma kau kia le mea patia. Whamai ngā pāwale le ngonga i kanga kaia. Ele ia i mase singa kau ia se mavo fa le upura ka la ia. Le o nga le o ko Peteru mana. Ai pa wala le ngonga o ina ko le ngonga ti nga. Ma le ngonga ke ale mai ua ti nga ina tu. Ona ua la o atu i le no. Matala ia tu le toi tu mai. Matala ia tu le toi tu mai a Yesu. Na ye what ai kinga. Le foi mai le kala le Roma le se fulu pe iba. Mare se fu. Mai a fai te tautino i lo mutu. A fai tautino lo mutu i le rio Yesu ma tantonu i lo loto. Ua toi whaatuina mai o ia i le atua na ye woti. Ma koe whaakuinga mai o ia na ye woti. Whaaku mai ai. Nga whaaku mai e le akua. Langa o ele so o nga whai ai. Ele so o nga whai ai le atua le mea lea. Fai mai na kala kuspaia. O nga paua leo le awa le ke maui. O lo kari kongu. Ma le tautino. Fa mai la kala kuspaia. A fai la e te tautino i lo ngutu i le ali. O Yesu ma tali tonu i lo loto. Ua koe whaaku winga mai e le akua. Wawa ma kau kia ngā luenga le akua. Ngā whaia e le akua. Wha umakia e le akua. Koe whaaku e le akua. Mo ai. Mo oi. Inga ia ma whainga kako karienga. Ai whaala vai mai. Ua tinga. Amen. Ua tinga o la kouroko. Ne kia whamarikala le. Kuse ia mi. Ia sahe o kako uroko. E leo whai mai na kala le kusipa ia. Sahe no ofu. Awala mai mawala ofu. Ia. O le ngā lea uma uofu ngai kagosai. Pe a whai o ngai ke skaidi wa penga. A le whai mai de kara kuspa ia. O le loko e sa e le ole. E le ole ofu. Le a whai mai de kara kuspa ia. Ua ti ngā. Mai ua ti ngā ina tau. O na ua la o atu i le nuu. Praise God. Matala i atu le toi tu mai. Ia Yesu na ye woti. Na ye woti. Le kala iaku, le kala iaku le toi tu o Yesu. Le koe ku mai o Yesu nga ye woki. Wafo ia le aia se singa nga mariu oki. Nga mariu toi tu.
Le ai masisi. O ngā pauala le o le kala inga o le kala ia koe le mele ngā kupu. O le mole mele kanga mariu, ai koe ku. Koe ku. Ia oi foi la se la le kinga. Ma foi longo inga ese foi de wala nga ese mai se sia o nga. Le kio mana po skolo polo se koliko. O te mana o ina ia o tau o sai ke isi mai. Amen. Ia o kou o sai ke isi mai ai lo valea. Se ia o kau mawhai e mori ak. E mori ak le kau pou. Inga ia mawhai ngau kou i loa le kau pou o whangau mai. O Yesu. Ole nganga, ole naulau ta inga le aposkolo polo. E whamai na aposkolo. Ai o ke popole inga ngei whapea nga whase inga o ewa. Ia wale o onga lea. Ia e vaila i e kako. Amen. Mai wati inga. Ala mai awhai ke kau kingo i lo nguku i ri. O Yesu makari kongu lo loko o toi whatu wina mai e lea tua Yesu na ye woti. Whai mai na le kalaru spaya. O ngā paua leo le awala e whaola ngai oe. Amen. O le kalaru kuspaya o le aso le ri. E ke le mawhaia o ke le mawhaia. Ale waka ko wawa i makau kia. So le o ka wawa i aku i. I la ku huu. So le peke pipi i le pou mori e koso o i le sami. Makau kia. Vai makau kia e o i le aso le ari. Iwa mai ka la kuspa i ai. Le sisika ke whaia. Wha mai e o le koa le lava lava. E o le koa mai ngā sola le koa. Le se. Le se i se kulou le fiafi ma le whaasaunga. Sola le lava lava. Ngai doa le koa lai nei. E le o lava lava. A wa sola. Aisea. Wa lema whaia le aso. Yeah. Amen. Le lai kau ma whai mai kala inga. Kau ma whai mai ngai ma whai nga kako maua le mea lea. Bai vai a lei masa kako ngā luenga whaia. Pa wale o le mea lai kau mori mai le upu. A whai e ke kalikongu. Mai a whai e te tau tino i lo ngutu. Ma talikongu lo loko. I le mea le nga whai e le ko mai wa koe whaaku mai e le ko Yesu na ye wot. Amen. Praise God. Whai mai le manga i ai le o kalia kaka. Ai ki ngā, ai wha mai, o ngā pauleo le awala e whaaola inga ai oe. Amen. O lau kariko, paua lea, mai Yesu, ai a whai foi loa la kou ke le karikongu le mea lea. A kou le karikongu le upu le alua ku le nguku. Amen. Karikongu la ngā nganga. E le whai ngofi e ripati. Amen. Praise the Lord. E le whai ngofi e vanga ngā le loko ua. Vai ngā le loko mai kala kuspai o le kaulanga i le ko le loko wa nguki. Amen. O le kaulanga i le atua. Fa mai le tala tuspai o le loto wa noti momoia. Wa nguki. Awa ale nguki lo loko. E le mawhainga e karia le mea. Amen. Praise the Lord. Langa ki ngā le mea mongi. A le tala le tuspai o ngā paua leo le awala. Paua leo le awala e. E sa oroko ai, that's only way to set us free. O le wala lea, e ka koke, ku sa oroko ai ka koe uinga kinga. Ai wha mai ka la kusa isa ia. Pa wala ka ngaka sila i ai le atua, na o le tangata wa wha maua lalo, ma le loko kinga. Ma ua ngā tete le upu Samoa. Amen. Wa kako wa ava ai le makau kia le lalo langi he wa iai ngai wai kaimi wa le misi aso uma. Amen. Ma dia nga fitai au. Mga morila wa finia nga fine fal finga rengu. O saula msalo le kanga fiku o saula o ka ko ke fun se ko kasi fi. Au ke kilo sol. Ai kaula wa ai le vai. To le vai de saua le vai vele. Pe le saua su ngami o kan al mako fale la lai o ma kongo mako fale. Toli. O ki munga fo ile le wa mai wa lua po ka lu ki musa mo. Toli. Mana o kilo ku ngale sau le vai fo ile so le pe o ngal pe o le ala sau yuka ka kia vai wo ka ko me le wa o me uma ka ngoma sami ai ma ka kia yo o ka ngono vidi lo ke fo vidi ma ko inga vidi ku le se o so ngai ngo fo le inga vidi ku le maua vidi ku long far ku le maua vidi ku le se ko finge le maua vidi ku le se o so le maua ka ngolo vidi lo so la giki ai ke uila ko ai kali mai foksole o le vai ngalo mai sole ma ka kia me le wo o foka o ke o ko mai o lai o ke
o inganga yo ka fa long foi le fia ngi o le fa sala mai fa pe se fulu e po la for se fulu le o le la ka ko vai ia o le morsungami o I ka ko ke va vai e so le Samoa o le gamer ka ko fa mauralo amen pa wala ka ka sila ia de ku ma ngai le ka ko ka vo la sung ke ngi foi le kala inga yonga ngi eva fa mai le kala ka le kupu o ngi eva o mai ka ko sa ini deri ka ko wo de ku fai de anga pongi ai se ai le sing e o a maka mai ar ka soi fuo le mangu fa mai le kala ar ko mang kwa mangi or kala ko puso mai oi ngai no le lope fuli mai de ku le lope fa sanga mai de ku a kongo fa sanga mai de ku masala moi de maria o nga penga le ku ku winga mai yang ingeva pe a fai ka ko ke salamo amen pe a fai ka ko ke salamo ai lor kinga amen eu ka ko vai o ala o le ku ele o ka ko ala ku se fai salamo kavika mai a mi o kongu le ko yo ngala uma o ala uma le ku ya mi o kongu o le ku vai o le a mi o kongu o le ku ale a mi o kongu ka ko le sika ko mi o kongu le ka mo mai le ka ngaka em fainga ka wa mi o kongu inga ka ko e ala ro ka ko fa ko ko me le Oye ka unka ka fa ko le lo pele o Yesu Kristo amen awa fa be la nga lo fo mai o ye le lo langi nga ya mai nga lo pele lo nga kari pele ko kas ina ya le fano se tasi ina ya le fango se tasi fa to ya te ia a ia maua e ia o le ola e fa va le fango fie amen praise the Lord a ke le ngonga le fango fie pe a faia e le ma pe a faia le ma fai o nga lalo ka ko loko amen fa mai Yesu ele fa penga e ali tai no uma le langi a o ka kola o oe ma pe a faia le ka fa lo nga wa ka dia Yesu a o ka kola mai Yesu ele fa penga ka ko amen fa nga foi se pe kai o leng fa mai e sa uli se ngo fo le ku kam ka o sa uli se ngo fo le ku ngam vai a fa marca Yesu em fainga in le po ke ngoi ma fa ya me uma or ka nga kai ngo fo le ku kam ka lo kama e le o ya ke au le vai e le o ya ke au le vai nga fa ya Yesu nga ruenga ai vai ka ko ai fa mai Yesu ele o ya ke au le anga fa pe o se ka ko e fa mai lo ko ina ya sa wi o ma lo ai sa ka mangane amen e fa mai Yesu ele fa pe nga ko ai manga ke fu e ke fia ba lunga o la lola ka ko ke oi ai sia la fa mai Yesu nga pa wala wala ke ma wai ma lo o la lo e le lunga le menga ke ngo fo amen praise God kasia le vega se fa mai kasia pa wala ka sila ia ile ko ngal ka ngaka wa fa maulalo male loko kinga ma won ke lup amen kala kuspaia o le loko sai e le ofu o le loko asia ele o le ofu danga ele fa kingo ele o le kawale ka ko ke kawa ele fa kingo o le kawa fa le nganga amen me voi danga e fa le nganga do pole ko mai ele o le ofu o le mai mo sai fo o ofu amen ale lo ko aga sai lo ko se ko abati amen o lo ko anga fa fena sai ka dia lu receive the word pa wala le wala e mafaianga e mafainga ma sai ka ko loko pe fai ka ko anga fa longo de upu ka ko sikai fai ka ko mai anga wongi fai ka ko mai fa longo yang or kala pusia Yakobo e aki denga fa se inga o ila fa longo amen pe a kuenga fa mawalalo pe a fai kere anga mai awangi ave ka ko mai fa longo ai fai ka ko mai anga ile upole ali praise God amen praise God tingal me moni ai pa wala ku sa loko ka ka usama o le karia male loko mawala praise God pastor praise the Lord. Put todo le la tato o tu yai.
Ua pupu e a te ila ua, ma tu atu i le fale pui pui, se i o i le tai ao, a ua afi lava. Pupu e. Mena le ua tupu. Ia Peteru ma Ioane ua pu e tangata ia. Ma ave le fale pui pui, talu wailo la tu te e ile. Le la unga le avatu. O Yesu o toi tu mai na ye wot. O le mangai o le mea. Yes, God. A e wha longo i le upu o le atua. Aua e te te. Yeah. Aua e te ti ngā ai. Aua e te manatu e le sao. A ia e manatu e wha maoni o Yesu. Toi tu mai na ye woti. Talia le toi tu o Yesu. Amene. Talia Yesu na toi tu mai. Praise God. Ele aise tasi na toi tu mai na o ia lava. Yeah. Ele aise isi tupu na toi tu mai na o Yesu le tupu. Yes. Ele aise tasi o ia le ola o ia te ia le ola. Amene. Feme wala to pupu e ma ave le fale pui pui se ia o le tae au. A wa fiafi. A wa fiafi no inga na po a toa o le fale pui pui pe teru ma Ioane. Pa wala le wala ngala ko pu e ai. Ai ave le fale pui pui o kinga e i umal me le. Ola to fia se na wenga. Ona o le tarito nunga la ia i la tau. Yes. E le taritonu le toi tu o Yesu. Yeah. Whaafonga la tātou le au whaafonga. E tele fo tangata i lo tātou tūlangi. Yeah. E le taritonu fo i le toi tu o Yesu. Yes. O le whainga tāla ia na tau mawhai le tala le lei. Pe a whai e le taritonu tangata o Yesu na toi tu. Ai a whai tātou te taritonu i le toi tu mai o Yesu. Yes. Ma ua fio atu le langi. Ia. Na whaingo fie le o le tātou ma taupu. Ma le tātou kārueka. Whai upu e whā. E tō tele o e na whaalongo i le upu. Ua taritonu i lanto. Karikong. O le taua whaio. Fo i o tangata. Po wari mangafe. O le ua tala no mai le whai upu lea. Ia. I le toa tele o tangata na taritonu. Ia. Po tangata na whātua tua i le toi tu o Yesu. E ala i le tala i ngā Peteru ma Ioane. Le ua tau mai le whai numera. Li mafi. E le o se ka mai whai ngumela le whai ngumela. O se whai numera te le. Ia. Li mafi tangata taritonu. Li mafi tangata whātua tua. Ia. O ka se tō teli. Yes. Ka la i ali mafi ka ngaka whakua. Te loere i maua se tātou tala inga se koi ngā me whapea. Ia. O se kasi o se kala inga ai di mafi ka ngaka. A lena tupu ia Peteru. Le tūlanga lea. O le la tala inga. Ni mafi ka ngaka ngaka di kongu. Ma whātua tua o ka se maanga ia. Yes. Ai whaafonga mali nei po. Tau masalo salo voi lo loto. Tari tonu nei. Whātua tua nei. O Yesu na toi tu na ye watch. O Yesu na toi tu na ye watch. Whātua tua iai. Tari tonu iai. Te maua le ola. Yes. Te maua le manuia. E ala le tari tonu ia Yesu lea. Na toi tu mai. Na ye watch. Ai ngā pau ale le awala pati. E le ai masisi mea ufai mai e kuspa ia. Amen. Le ai masisi awa wha malosi au mai ale upo le kua. O kako whalongolongo ia i pe le upu le kako ke whalongo ia i le pōr. Ngai pau ale ole mea le au ngani mai le upu. Kalikongu. Mai a whai fo ie o mai ole loko e tau tonu ai. Ole loto e tali tonu ai. E o mai ai le. Le amio tonu. A ole ngotu e tau tino ai. Mai lora kala kuspa ia. E o mai ai le ola. Amen. Pawa le ole meo lai mafu. O mea uma e mafua mai i le loko. Kei lo ale le leilong loko.
A le lei foi do loko. Amen. O se ori la ka ua. Pe a whai ele ma whai anga whakulanga le leo tātou loto. Ma kako kalia inga le upo le ri ma le loko maularo. Le ai ma se mea kasi o manga o mai ai le atua ia oe ma. Amen. Pa wa leo ole mana onga le upo le akua. Olo o au ngani mai. Ia kako kalikongu. Kalikongu. Pa wa leo le manga onga le upo. Believe. Ale melus pa ia. Mau whapea lava o nā lofa mai de li i le lalolangi na ia au mai ai nonga kali pele tōtas. Ina ia le whango se kasi e whaakua kua ma tali tonu le mele. Amen. O inga whai kako kere kare kongu. Sorry. Makau kia. A le kare kongu kako. Wai whai ai oi wo whai e fo ia ulo whai uma. Amen. Wa kako wo se ori ade whai se ori mo kako. Apat. Amen. Wa kako le kare kongu le upo lea. O se ori kako. Amen. A le kako ke whaalongolongo i le ola le mori mau. Le mori mai. Ai whaalongo le mele kupui. Ua ti ngā ina tau. Amen. Pa wala leo le upo i mawhainga a vese aire kinga. Pe a whai ai mawhainga e karia le upo ma le loko maunalo. Pa wala leo le awala tātou te kako ke maua i le wha moi. Ia wha ola ina i tātou. Mai a whai te tau tino i rau ngutu i le ari. O Yesu matali tonu i rau loto o toi wha atuina mai o toi wha atuina mai o ia e le atua na ye woti. Wha mai no marikala a Yesu. E wha ola inga i kako. Amen. Samo. Praise God. Wa e angi ngā mea whainga kai lau loko malu. A le utato wha longo. Pa ua leo le au ngani a le upu. Me olo kalangoa mai ai le upu ma kauma whai mai le upu inga ima whainga wha ofi le upu. Amen. Inga ima whainga wha ofi ma kako kalia inga le upu. Praise the Lord. Wa nga paua leo le awalai ave ai kako. Paula le awalai ma whainga kako saufa ngā i le wha moi. Wa umanga ka penga koe whaaku winga mai e Yesu, e le kua Yesu na ye woti, ole au ngani a lupu, tali tonu le mea lea. Amen. Tali tonu i le maliu ma le toi tu. Tali kongu o Yesu na maliu, tali tonu o Yesu na toi tu mai. Ale mafuanga nga makua i fei tai ai ka ngaka, ma taimi nga ku le ku nga mau. Momosu nge kewa koe ola mai, nge kewa koe ku mai. Amen. Ai fa mai mari yo le sikara fa mai Yesu pe fa alaka pe le fa alaka ma Yesu o ke alua le ola o ke alua le kunga ma tanga voi le isa Yesu ele isa Yesu e ola nga sawa Yesu e oki nga sawa Yesu e maliu mo au Amen. maliu mo oi Praise God. maliu mo tatou ina ia lavea ina Amen. Ina ia whaasau loko ka koufa mai kala kuspa ir kolu le yone e super fitu. O ke le isau e whaasala le lalolangi. O ke le isau e whaasala. Pe wha singo i le lalolangi. E pe o mea lea kako ke whai o kako wola wha singo. Ai meisu. Na usau na ia lawe ai. Ma wha ola mai o kouma ave. Ese mai kako. Mai le wha whanonga. O le anga sala. Praise God. Maleoti. Pastor. Amen. Praise God. Eu pue lima ua o li tae au na poto ai leo Yerusalema o la toli. Male auto ina. Male auto upu. Ma ana leo si taulanga sili. Ia. Ma Kaiafa. Ma Yohane. Ma Alesana. Ato umalama male ainga. Ole au fai taulanga sili. Wala tu ia te ila ua i tonu. Ona lato fisiri mai lea, o le a ea le mana, po o le ingoa, o ai na o lua e whai ai le neimea. Amene. Oli. Lea la ua poto le au o si taulanga, le a ingo le au o si taulanga le poto. Ona poto lea. Ma whaile lato fisiri. Ia. O le a ea le mana, po o le ingoa o ai, na o ua whai ai le neimea. Le ua whesiringia le a ingo le ua staulang. Pe teru mai o ane. Praise God.
O le ale mana, po ai e unga le mana. Ai po ai le ingoa le fa i la mea. Ia. O na o le wala tau wa ai le va venga ma tau tia na fai tangata mai. Ua malolo. E leo se mea va ai mo iai. Amen. Fato a tupua le lato wa ai. Ma lato mata i le tangata na mai. Pe fiangi asonga mai ai. A ua faa malolo. Ia. E pe teru ma Ioane i le mana o Yesu Keriso. Le la ua fesili. O le mana o ai. Le ale mana le ke lua faonga. A o le ingoa fo i o ai le ke lua. Fai inge i vavenga. Ai le mele mana i el fesili. Ma ngai fesili wa le la tau tino i e pe teru ma Ioane. Ia. Ma tau i eri tangata e ona le mana. Wa le fesili fo le meo la le mana mana. Ioi, e le mana malama. Singo ai ma. Amen. La fo le ola fa masino ai. E le mana malama. Ia. E po e valu ona fa yatu leo pe teru ya te la tau. Ua tumu o ia i le nganga pa ia. O tau a li i o le nu. Matoia i ino Israel. A fai e fa masino ina i ma ua i le as, i le nei aso. I le alofa ua faia i le tangata mai. Po le a ua malo lo ai. Vai. Po le a le ua malo lo ai o ia. Mai kala pe teru mai ane. A fai ko ki fa masingo ma ua le aso ni. Ia. Po le ane me ua ringa malo lo kanga kama. Fingo fia i o le kari. Ia. Le ua fesiri o le mana o ai. O le ale mana. A o le ingoa ai. Ia. E kasi ale kari. O Yesu. O Yesu. O le mana o Yesu. Wa ye le mana le suafa o Yesu. O le ingoa. There's power in the name of Jesus. Aisia. Amen. Paua leo le suafa. Paua leo le suafa. E ye le mana. Praise God. Pau foi leo le ingoa. E ye le mana. Yeah. Le laua fao ngai pe teru mai ane. E ala i le fatu tua. E ala i le talitonu. E ala i le mautinoa. O Yesu e malolo e le ma. I le i malolo ia pe keru mai ane. Nga malolo i suafa o Yesu. Yeah. E fao ngā ina la e le atua. Tātou. Tātou te ngalu lue lana ngaluenga. Ma faa tino lo na fina ngalo. E ala i le mana o le suafa o Yesu. Ia. Ma ngai ala leo le mea. O le kako ngā luenga ka lai o le suafa o Yesu. O le kako ngā luenga wha malolo o le suafa o Yesu. Ia. Malolo le mai suafa o Yesu. E le malolo i kako ingoa. E le malolo i se ingos whaife au po se ingos se lotu. Amen. Le ai. E malolo i le suafa o Yesu. Ia. O le mana fo i lea le wha o ngā. O le mana i le suafa o Yesu. Amen. E malolo i le mai. E tu lai e le pipili e pula le tau waso. E tau tala le ngungu. E tu le tangata uoti e malolo. E malolo. E malolo. Sa moma le au whaafafonga. A o e mai. E te malolo fo. I le suafa leo Yesu. Ke le malolo ia maua, le se mea ia maua. Ia, amene. Ngā ongi au ngā whaatau waa. Ia. Ai le se mea ia maua. O le mate i le suafo Yesu. Mate ta uatu le moni, na toi tu Yesu na ye uoti. I lea suafa. Ai kari kongu la i suafa lea. A o e mai le pōrengei. E ke malolo. Se lau pasene le talitonunga. Amene. A o e mai, a o e whaafafonga mai. Talitonu nei. Whaatuatua nei. Yeah. I le suafo Yesu. Yes. E te malolo. Amen. Le se masalo. E te malolo. Yes. A whai o e mai o le te whaafafonga mai. Si i eilo lima le tai ao po le fiafile nei. Si ilo lima i le pōle nei. Yeah. Amen. Whātuatua leo tātou langona ina le pai mai o le mana o le atua. E ala i le ngā luenga le whātuatua. Yes. Si ilo lima pe au e mai. Praise God. Nā se vaenga o lau tino. Thank you, Jesus. Si ilo lima ma lau tari tonu mai whātai. Hallelujah. Tai mai.
Praise God. Yesu. Yes. O oe o lo faola. Amen. O oe o lo malolonga. Yes. O te fato ese i le pole nei. Yes. Fa mangalo a unga sala. Hallelujah. A wo wala au lo mana. Thank you, Jesus. Wo wala au lo suafa. Thank you, Jesus. Yesu le keriso. Thank you, Jesus. Fa malolo mai lo tumwai. Hallelujah. E o ile lofi o vai. Fa malolo ya chau. Fa malolo lo tino mai. Hallelujah. Po le ale mai. Thank you, Jesus. Ile suafo Yesu fa malolo mai. Fa Yesu le mana. Fa Yesu la upu. O lo suafa. Fa la upu o fa longo. Praise God. Pe ona faya pe teru mai Ioane. Praise God. Fa pe foi le pole nei. Hallelujah. O fa longo atu. Thank you, Lord. Tala mai la o fionga ya o. Thank you, Jesus. O taritonu. E manuia ya. O te malolo ai. Praise God. Ile suafo Yesu. Praise God. Amen. Thank you, Jesus. Ai matau tio le mana le. Praise God. A fai na taritonu na te mata mai. Pa ia tu le mana o Yesu ia te oi le pole nei. E o atu la na wha malolonga ia te oi. Aua nei masalo salo. Yeah. Aua e te masalo salo. Taritonu. Praise God. Taritonu. Yes. Taritonu. Taritonu le suafo Yesu. E te malolonga. Amen. I le pole nei pe a Praise fai o God. e mai. A fai fo i te le o. Yes. Taritonu na toi tu mai Yesu. Taritonu nei. Na toi tu mai Yesu na ye uot. Taritonu. Na alu le tunga mau na toi tu. Yeah. O lo wa fio atu i le langi. Yes. E iei le teimi e toi a fio mai e. Toi sau Yesu sa mo. Whalongo le tele o mea o te tupu nei vai tau mal vai teimi. Yes. Su ngami. Whalongo i ngei matangi. Yeah. O mafui e. Amen. O lo longa i so se meo le lalolangi. Ua a fia. I le foi na e whaafonga mai le whaife au le foi mai o si o la tō pito nuu la e a fia i le vai. Ai sea. Ua lata le a fio mai o Yesu. Yes. Praise God. E leo se tala whaangonga. Yeah. E a fio whaalua mai o ke riso. E sau e ave le e ka le sia. E ka le sia foi mai lau tuspa ia. Ka le sia e leise pona. E leise ila. Amen. Praise the Lord. E the leise Lord. manumi numi. Le au whaafonga le nei po. Praise God. Kau kia le mea o iele laurangi. Yes. Kau kia. Amerika le teimi le nei. La ua whewa i ta avale le aingi av ka avale. Ia. Kau Toa kia. foi mai ngei i le kungu o leo Amerika. Le pito le i San Francisco nga mako iai. La ua i ka avale la o mako wa ai. Ua i ka avale. Le aingi av ka avale. Aluar ka avale. Aluar ka avale. A whapeo le upa. Nga e kango e alu rungo le Ia. Ia wa al fain ka fo le mel kai mingi. A fai kau ke le loa fa o ngale Ia le ngei i le soifuanga mai. Poko fa ngi o po. Fain ka Technology o le la. Ia. Ma wa lunga le poko le wa ia. Ia. O inga i kango a pa lai ka manga sa ka manga ki ke ia ke va ku la ku mai ruma. E ke fiu su la ka vale le se ka male. Kau kia. Io. Te wa o mai. Sau al poko ia sau. Eva foi nga valo ia va lele. Ia. E ia le kai mi fio i va lele le ngia va lele. A fai le fio i ka vale. Mi pi o le next move le la ia. Ia. O ngi va lele o le ngi a va lele. Fai mai la o kala nga fai mako a inga i o. A fai ngai la le a mai ngai ka vale le ngi av ka vale. A wo kilo le meo le ka vale fou. La ia av ka vale. A fai ngai la o mai ka vale yo fe city. O fe la o ia ka vale fou ngai e. E fa o ngai ka ko le ka ki o ave ma. Eu fai ngai usila. Kelo ka vale fou le ngai usila. O pe o fe city ke le ngai lo ka mafo. O fe la ave e ngai ang wango ka vale. Pe afa pe le o mai ko inga. A fai le a sau ka vale ia le ngai. Le wa maka ngi kongi Amerika. La wa maka i o. O fe city nga sa mo. Ma le mafo fau ngai le pol ngai mal pol kalame le pol ngai. O le ala o fa moe moe. O a uia. O lo fa moe moe li pasta. O le langi. Yes. Ma le ola e fa vavau. Le ala foi le ala inga kau ki ngā, ma kau mawhai e kau fi mau Yesu. Ia. Ai sea.
paua lea o le mea kako ke mau ale la fikanga. Nga o Yesu. Ka inga o kako le upu. Ka inga o kako le upu a Yesu. Kako karikongu le muli le nganga. Wa le mele kako ke muli ai ka inga. Amen. E misi lo Yesu yo kako wolanga. Yes. Ya sorry la wefa wa ale kongu kako. Manga o mia Yesu so se soifua. So se olanga. E fa fonga o e va ai mai lungo o TV. Manga o mia Yesu. Manga o mia Yesu. Yo. Manga o mia Yesu. Kai minga mako wo yo e inisio le matu o uso e ka vidi aku lo afinge e oka mangi lako upa. E le mafai. Me lo afinge e le mafai nga ufa ya kuose me o le mau ke on o le mau ke ilungole. Se ilonga e ku umako. Kwa mfailen koe fai se skavale. Yo. Ka wala ka ko lo me ia. Amen. Fai mela o kalang fai mako ai nga so fa fi kai ai le atua. O ka o mai mai ka kam. Ia. Awa anga le saungi malaka ua. Longo winga le lo pe fa senga sa ve ut ke fongi fa ye me. Yo. Le nga yo tatu fa na. Na ko ke fa ya ma wala ya. Ale oso e lunga oso ila. Oso lunga oso ila. Amen. Des ka mai kupenga fa alu le mako mafkanga mako wo. E upar ka yao. Upar le fif. Ia. E sport kalame mau ke o ia mako sa fai. Ia le upa. Upa. Amen. Yo. Praise God. Fa fi kai le tua ia va no mataimi. Ia. Ma meta to tilo ia. Pe o ie fa o Sofia ilo ka kolangona. Ku mau ia Yesu. Ia. Tau fi mau Yesu. Yes. Aisia. Awor ka fi le lok. Ia. Ka fi Yesu. Ka fi Yesu. E ma fai ngai lok. Ia. Ai le Yesu. Al ma ngai ole mea. Ia. Loku. Ma ia Yesu ia o. Ka ofi Yesu. Le o fafonga manga o mia Yesu. Amen. Ele o se kala inga le loku le make o mai lunga i. Le make o mai kala ia o Yesu ka ko ke ola. Ia. Yes. Le foi el pori ngai o le kala inga o le koe ku Yesu. E mongi ma fa maoni. Ia. O koe ku Yesu. Onga ka ko kaimi. Fa manuia le li ia o le nei. Praise God. Tua tulana au au na fa umal por kalami. Praise God. Ia vi Yesu ne fiafi. Tato por kalame nga singa mena kiki ale fa umata por kalame abasta. Le mangai ole fe upulenga fe ko tsfuru le ivanga tsfuru po ole a ua mano loi oia. Ai fa mai de kali ia i loi o to uma. Mai ia i loi o to uma. A toma le no uma o Israelu o le suafa o Yesu Keriso o le Nasareta o le na fa asata reina o ko. E le fa sa kaulosis. Amen. O oia ma un fa sa kaulo mena. O oi ma un fa sa kaulo. Ai vai le kako. E ui nga kako fa sa kaulo inga. Ai nga kango ale ku ko fa ku mai no ngalo pele o Isu Kristo. Langa fo inga mari wa to tu. Nga oki ai Yesu e ko ku mai. Amen. Ai fa ftai le tu ina na upune nei po. Ole aunga akoa, ole tau tino i lo ngutu ma lau tai tonu i lo loto. Na koe whakuinga mai le tuolo na lo pere Isu Keriso. Na ie woti, wha mai lalo kalak spaya, pa wala le awala i whaola inai oe. Ma, tā tau nei po. Ia whamuni e tere le tua i lo whingaro nei po, ona le suafa Isu. O le talo tātou wha. Uma tātou por kalami ne fiafi. I alawa oelo mātou tua ne fiafi. Mātou talata noa i le mata ngofia o lau opu. Le atua wha maa ngalo mai i mātou ni nei fiafi. Le atua o lau tatalo i a fo ia i ate olevi inga. Umalawa na mātou whaia so se mea mātou te whaia. Mātou te wha peatu lava i ate oi mātou aia. O au na le au ngā tu mauro mātou whatau waa, fo i lawa levi inga i ate, o anga leino mātou tuasio mātou tunu, ne fiafi, tō whanga fo neipo i alo whangia, mamori atu matai te atu, le soi fumu le ola o le atu no, lo mātou tua le malama lama mua, fo i atu i ate, o i lo vinga wha mangalo i mātou, anga le fo i e, mātou more neipo, i a oa fo i ni whaale oangi, lolo wale tau ne neipo, le atua ia leo ina i mātou e le awa lofa o lau fiafo. I atu lovi inga le fiafi Yesu o na lo suafa wa ole mavala o tuai
Amene ma. Mene io tatu por kalame la ne fia Samoa. Tatu to fe lo fo idea va yaso da sorulu tatalo. Ila fo ina langi yale tau. Ia awor so fe ke ora vese se ska kapila. Ai manga ia lo mo le fo le poma on sai. Ta fa mo fo nga luenga le va yaso. Ai fo ila va ile to vinga. Lo fa tele atu si o matu tomato ina. Bira li lo maiava maniva fo o fe ngai fo ima ia mesere le fo ile maliu fo le fine mal. Ia tua foi le ainga mama tua ni. Nei foi weekend ia fa ma fan fanatu le nganga o le tua tatu filoa ia ti de be. Isi aso le nei vai aso. Ia foi lava ile tua no vinga lo foi dia. Ba le pa ma se de kalesia ia entu ma chain ma le sponsor dat program no va foi se asa pe o program nei po foi lava ile tua no vinga no sua foi isso. Amen.
Le wa tu le mai le tatu te mi wati le nei fu vanga le fia fi male te tu le radio Samoa se fu lima iva tolu amo luas fu male lima minute le tu na ta lo le tu la se fulu ya ma wa fa ma ta fia tu fo le te tua au na fa fia ngainga le tua pi on auto va mai mo le tanto por klame ile nei fu vanga le fia fi ya ma le la te tua mal por klame o fa ngoinga o le taimi o le filifilinga. Ya male tato por kalame pe ona yele nei vai ngole solulu ya ole por kalame masani le fa fonga ya solulu li ta oliva ile a fiafi e pitai e nisio tato por kalame yo lai malo lo mol ni te milala na ya wo manatu se mai luma ia por kalame anai a fa fianga ina ia mo fo isi te me malo lo ai ole nei po ya wa fe au ngaluenga ole aso ata yao fa tanya tu yana au no le fa no taimi a mesio le avanoa mo le fatelu ino le tanto por kalame pe ona masani ai o le amfailanto e foi male tanto por kalame lena ile solulu le vaiaso asau anga le lei foi le tua ia ma pui ma la via ile to tali watu mo to malawa lungo la wala ia mo foi se mano longo le nei fiafi ta oi le sunga le fafianga inga ia le saulu mo le te kongulo si faule wa ye nei tanto ele levano mata ese tasio life o ese tangata Samoa. Lena ta ue mo ta vale le indi ave ta vale. Ta ue lolo o mafau le live lena live ma se tasio tangata Samoa mai America. Sano po America po fele tunu lena ye. Mo ye ka vale fa penga. Masalo le koe umi fui ai o mai ka ko ngi nyusilo. Ya ka ilo la ye po le ase tulanga o mafau faunga tangata alu li ta vale ai le isi ave ta vale. Ia te awa ia pe scary fu ilele tu inga ka vale fa pia. Ka kova ai le sawa le wa ye ta tu temi de nei. Ia ala ku ngela ka vale le isi ave ka vale ke iwa o fa pia o ele alu lunga la wala e mai funga la bo ka vale lunga sami. Fia koe foi. Mana tua foi ngai vai keminga sau foi le tala o le ai foi ka vale o ngor sambi ake le vai ala inge se ka vale fa penga alela wa ai wa tilo i lungo le o le live tang ta sa bo le na le va tele na live mo tang ta alela wa fa lo ina ni le sa longa sungo le fa fenga inga i mo meo ta vale lengi ave ka vale la kala mongi ko kiki ngai o mai ngi usila ko inga man tu le wa tato ye mo meta o le hybrid car. Inga ka vale foi le e fafanga le ma. O suinga la na o tatu te ilo ai. Le kere vavele wo ye kako. A mata mai mo morki. Mon tu ma santa tu le ki foi le nga mo ko ki ni milo ola ka vale. O le temele nei. O se ka winga vale fa penga. O kele nga e so ke konga ka vale o mi le pate no le ki ora ka vale ola. Wo ye fo isi ta vale. Nga lo ka o mi le ki makara fa ko. O le sawa le na o le sui fuanga le watato le watato wo mai ta vale wo fe wa i pa u ele ngi ave ka vale. Yo. Ulanga nga le wo yi kako. Mo kako kar ko ngi le mele wo ye. Le ata mamai ma le popoto le o ye le la lolangi nei. Ia. O ngai mea foura lenga. No ka ko amaka mai e ka vale. Maka ukia le sawa le o ye ta tu le temile nei. Ia e fa moi. Ka ilo ye. Pe saunga le mu pe le saunga le mu le tu ai ngata vale ya ai le se tato me mafai ono le swinga le soifuanga lo o e soifua ma o wolai ile nei vai tau ya lana pawale talamana ia mo tato o le o ia Yesu pe ona sauno ilana o una fa fengainga o le tali na mo tato le nei vai taimi le afu le mele ka ko ke vivesel ne vai te militante o tinu o le oa ia Yesu o le tali le na
So swani mo oef, so swani mo au. Ale vivesi tātou le teimile nei, e uma le vivesi, e alu ale whaipule ia, e kala langa, kupekele, ia ngofo ka kung whaasanga le maumanga. Lus pun minuto ang talas fulu. Aule fesili po ole a e lona mafua anga wana ololo te momo iai ilo ucho fanga leso o tanga tau fau fau sunga o tau langa e ai se fa aluina poi sunga o la ucha usala a orene wala fotuina I upu matala wa fai o ma fa la vela vesunga ilo uolanga la fa Italia masalo waya iseta sisu ufa atasia atono le o alema fuanga wa Italia o me ana e pala o lo la temo so o tanga tau fau fau sunga o tau langa le ai se fa aruina o sunga o la ucha usala a olele wala fotuina I upu matala fai o ma fa la vela vesu ilo uolanga fotuina I upu matala wa fai o ma fa la vela vesunga ilo uolanga ti mana tuaina ola numera na e aumai fa amole mole wo ufiu e vili ele talia mai au upule masini no fa longo ai ele o tu fa aungaina masalo ai ole numera le su ala ucho ya ina
Le Martina, while I sit down, while I'm on I open my eye, the telepiano, what the fiesta, to my mouth, see, the eyes to my love. Oh, I call one, I try my profile. Penino tia fau maniso fatunga ua tawalunga tuai le tātou tautua ma le tātou porkalame. Ile nei fui vaenga o le a fiafi. Ia, whaftai atu Johnny a Fong, whaftai le mafuta mai, ioi. E dine fiafi manuia ma lolonga, manuia fui fia au mga nuenga o le asoa tai au. E vangaria maiava, Tanielu, manuia fui ma lolonga o le neipo, Sarah la salo, e ngata fui le sau noa la vea, ma ila to umalava pi on mauma le tātou porkalame, manuia tele ma lolonga, o le neipo manuia foi fe au mga luenga i le lausu le asoa tai au wheroi tātou le aso wheroile i le lofa maranga le leo le tua sau se whanua se seu whaasoi foia Ia lofa ua o le noa o te le to e mana tua mea sata whaia ana mua ai ui i lea o loko sila sila le tua ta le lava le nei tinga ua o mai sa sili ai me ana o le whanau mai
se i e alofa whaamawhana whana tale lava le neitinga ua o mai sa sili ai le ana o le whana mai e ui lava ina o ona ma tui tui mea ua e whaia ai le mawhai ona whaangalo i o mawhauwhaunga Sound.